Feliz mainta moro moro feliz mainta moro moro na tur bosonan awe ocho di juli un bon siman pa tur hende un feliz mainta Andrew moro moro pa bo tambe pa tur nos televidentenan awe ta un siman nobo un dia nobo así papa Dios danki pa otro dia Y ban haci nos best awe un bes mas. Andrew con bay? Con bay? Feliz mainta, feliz siman. Sigur feliz mainta tambe na tur televidente, pabia na tur esnan cumpliendo aña awe ocho di juli. Xiomara bo sa cu ayera mi yu mas grandi haci aña, diesdos aña. Wow. Mas cu claro, hopi aña caba, diesdos aña. Teenager. 12 aña pasá ku mi bira tata, dus hopi aña. Caba. Y ainda pa bai. Ainda pa bai, manera henter mi bida mas pa bai. Ainda, esei ta un job ku nunka lo kaba. Nunka no lo kaba, pero felis y kontento si. Meskos ku kualkier persona ku lo ta kumpliendo aña awe òf riba e siguiente dianan. E ta un felisidat enorme ora bo ta kumpli un aña mas di bida i no tin nada mas dushi ku djis pasa bo dia ta ta hasi lokual bo ta gusta, no? Having fun. Disfrutá di dia, di bida, di tur kos ke men nan manera bo menshoná ku hasi aña awe, disfrut'é lo máksimo. Bo sa, hopi biaha nos ta nos ta traha hopi duru, mi ta komprendé pasobra esei nos tur kier logra metanan den bida, pero bo tin ku tuma rato rato un break anto bisa Papa Dios danki anto disfrutá. Paso bo no sa ki dia ta e ultimo. Asina mes bo no sa ki dia ta bai ta e ultimo dia dus miho bo enjoy bida mane bo gusta mane bo kier e ta e ta bo bida y no ta di niun otro hende si manera djaluna tin hende ta lanta djaluna rabia ey trankilo ta un siman a cuminsa y tin otro hende no tin weekend no tin otro hende cu ta traha manera nos ta nos ta nos ta un pais cu ta biba di turismo dus hopi hende ta biba trahando di djaluna y pa djadumingo por ehempel anto nan ta haya algun bes djadumingo liber anto durante e siman nan tin dianan liber dus kisas pa nos entre otro nos Xiomara tambe hopi bes djasabra cu djadumingo ta liber. Nos ta liber y nos ta traha tambe den cierto ocasion, pero e ta un dicha. Bo mester ta feliz y contento cu bo tin esey, pasobra no ta tur hende tin e suerte ey. Tin hende cu ta traha oranan laat di madruga, tin hende cu a klei traha un rato pa sai, ta descansando awo pa merdia, anochi bek subi nan warda. Entonces, sea contento cu e trabou cu bo tin y ami ta bisa un cos, no, djaluna nunca mi ta rabia, djaluna. No, as a matter of fact. Djaluna bo no mester tin beis mes. No, pero Doesn't matter ki dia, balanta No, claro. mainta, Andrew. Pero ta djaluna. E cos di mas importante ta cu balanta. Manera bo ta sinti, bo curason ta bati, cu tur bo problema cu bo tin o laga semper mi ta bisa sea agradecido, balanta awe. Asina mes. No ta tur hende ta tin e dicha di lanta. Anto p'esey mes hopi bes nos ta wak manera bo lanta tur e problemanan ta parece. Hala nan un rato un banda bisa papa Dios danki y mediante di dje bo logra bo metanan, resolve tur e retonan cu bida ta trece cune paso ningun hende mi bisa mi cu no tin reto den bida. Nos tur tin ups and downs, e ta manera un roller coaster pero bo mester sa bo sa Maneha dor di dje. maneha pero disfruta manera bo sa di bida tambe, sea agradecido y lanta tur dia contento, djaluna, djaranson, ki dia cu ta. Lanta tur dia agradecido. Sea agradecido y semper sa cu solucion tin pa tur cos. Abo mester tin e miho manera, set bo prioridadnan. No? Tin ora, tin ora nos ta busca mas leu di locual tin nos dilanti caba. Y e solucion t'ey, e solucion t'ey pa tur cos. Abo tin cu djis, abo tin cu djis busque, para, pensa un rato. No biba rabiá, mane mi ta bisa kaba, no biba rabiá, pasobra kada ora bo ta biba rabiá, bo ta bo ta biba den un sentido di hopi bes kualkier kos ta pone bo rabia. En bes di bo wak un solushon, bo ta wak e negativo. No, i esei mes ta hasi bo salud malu tambe. Esei tambe bo ta bai atras. Bo ta kuminsá sinti derlas un doló, malesa, ta pasobra bo ta biba rabiá. Promé ku tur kos, Si bo tin e rabia, tin ku bai buska paden di bo pakiko bo tin e rabia. I si bo no por haye, e, ami semper ta bisa no tin nada malo ku buska profeshonalnan pa yuda bo. Nada malo. Malo ta, Andrew, bo keda kana ku algo ku ta molestia bo, ta biba konstantemente ku algo ku ta molestia. Esei no ta bon, no. Bo tin ku buska ayuda. Pero importante ta den esaki. Ku semper bai bo tin ku lanta di bera. Mi promé kos ku mi ta hasi, manera mi habri wowo, promé ku tur tur kos, ta bisa Papa Dios danki. Paso manera bo bisa ta un dicha pa lanta mainta. Claro, y cora cualkier profesional den cualkier area di trabou cu bo tini, kico carera bo ta hibando, semper, manera bo ta bisa, Xiomara, un psicoloog no tin nada di haber cu problema mental. E ta mas mihor posibel pa bo por papia cu un hende cu a studia e materia aki y por sa con pa yuda bo bay dilanti den e formanan aki. Manera ban bisa bo tin algo cu ta molestia bo, kisas bo no ke conta un miembro di bo famia, kisas nan ta bay huzga bo. Ey, semper tin e oportunidad aki. Hopi bes nan ta den e parti priva si, den e ta un consulta priva, pero e ta un inversion pa bo mes un salud mental. Cada bes mas bo alarga esaki, nan bisa si bo si bo tin ni awor na bo 35 aña con ami tin y bo want'é want'é te na bo 45, bo ta creando un time bomb cu despues bo mes ta causa na bo famia kisas algun daño, algun cansancio, rabia cu bo tin wantando pa X cantidad di aña. Entonces semper e ta bon pa sa cu bo tin algo ta strobando bo y kisas bo no ke compartié, colega, amigo. Ey, nos tur tin un miho amigo, miho amiga, por ta bo mesun casá bo no ke compartié cune, awel djis busca un ayudo profesional y semper sa cu nan lo tene esaki entre boso dos. Pasobra esaki ta e miho forma tambe, cualkier persona profesional haciendo su ramo ta cumpli cu esaki tambe. Sigur, y atrobe nan ta wordo, esey ta nan trabou, nan a studia pele, ke men nan sa con nan ta dirigi bo, con nan ta yuda bo. Hopi bes tambe, si. Con largo e proceso tin cu bay, con cortico e tin cu bay. Y tin ora bo ta haya medicamento tambe, so manera e mesun preocupacion, rabia of whatever bo ta sinti cu ta emocionnan, tin ora tambe esaki ta stroba bo di drumi bon. Esaki ta agrega Un tiki mas bo ta bisa fuel riba bo problema pasobra ora bo no ta drumi bon, Andrew, bo ta bira irita. Bo ta un persona bo ta lanta se tambe ta pone bo ta lanta rabia mainta pasobra bo no ta drumi suficiente. Entonces cu medicamento tambe y awendia bo tin hopi opcion di medicamento si bo ke bay full natural bo ta bisa no mi ta usa esun cu doctor na mi. E ta un opcion pero bo tin cu busca yudansa. E parti cu nos ke bisa den tur esaki bo sa problemanan atrobe emocional, mental no ta mara na ken bo ta. No. Si bo tin status of laga, si bo ta bo tin religion o laga, no tin ke ber ke esei. Tur, nos tur, somewhere den nos bida ta pasa den dje. I e ta importante pa buska ayudo, pasobra anan, e profeshonalnan sa ke pa duna bo kon pa yuda. I tin ora ku un simpel, un un afsprak so, Andrew, bo ta bo ta haya E klaridat. intake so kaba por yuda bo Sí, hopi. bo ta haya klaridat. So tin ora, ora bo me papia hardop di bo problema, bo ta bisa, pero mi kier sa mi mes sa e solushon pa esaki. Sí, anto bo papia sacando di berdad, no, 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 no papiando locual bo kier pa hende scucha, bo tin cu papia tambe locual cu e situacion real. Pero, esey ta e conseho di awe mainta, sigur djaluna ocho di juli, pa bo, si bo tin cualkier problemanan emocional, Problema di placa tambe kisas bo no ke papia cu hende na cas pa niun hende ta preocupa, ey, semper tin e solucionnan aki pa bo busca sigur. Pero Xiomara, bayendo den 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 awoki den un otro topico, den fin di siman ta tin futbol. Amba pasa henter dia ta futbol, mi no por a haci trabou di cas, ke mi ta cansa awe pasobra ayer mi ster a trabou di cas. Ah, sí? Pabia di futbol mi no por a trabaca. No, djasabra, djasabra ta ta mescos cu ta dia di tata, pasobra ta manera ta henter dia tur hende Tata sinta futbol trai otro. Futbol tras di otro y ban bisa djesdusor, djasabra djesdusor Inglatera a sa di clasifica pa e semifinal, despues ta ta tin e wega cu tur hende na Aruba ta ta wardando p'e cu ta ta Hulanda, Turkia, a sigur na prome instante te na di 70 minuut Tur hende a mira con Hulanda tabata perdiendo su oportunidad, pero den menos di seis minuut a sa di buta e score 2-1 Sí, pa ma yama Hulanda. nan, ma papia cu e coach, Ma ma papia di cu e cu no coach? por sigui asina aki, brother. Ma, ma Nos pensa. ta hayando atake curason. Ma pensa, ma pensa. Ma wak e wak su telefon, anto mi di, ah, ta Xiomara mes ta bezig ta message cu Bo por neki. imagina bo si bo conoce un di e coach en kende bo ta bon cu nan, kico lo abo lo manda? Ah, mi, mi, no, mi no ta zundrando basta bon. Pio, si mi ta fanatico dje team. Pero despues ban bisa seis or, seis or tabatin e wega di Colombia contra di Panama y mi ta sigur cu e comunidad di Aruba, no solamente esnan na cas pero diferente establecimento tabata tin ambiente total. Pasobra ban ta serio, Colombia tin un comunidad hopi grandi ta biba riba nos isla, entre otro nos mesun compatriotanan, nos mesun hendenan di Aruba tambe ta apoya Colombia. Colombia sa di gana facilmente, un manera di bisa cu score halto, abulta. Pero e di dos wega cu tawata Brazil-Uruguay ta ta manera un wega Final, final di Copa America prome cu semifinal. Esaki ta ta manera la gota fria. Oh, si. Mi ta bisa bo, e wega a sa di termina si den tanda di penal. Anto Si. den e ocasion aki semper e oportunidad ta cincuenta cincuenta y Uruguay a sa di clasifica e ora ei pa semifinal. Mañan nos ta bay tin mas wega di Copa America. So Argentina ta hunga mañan contra di Canada. Ay, ay, ay. Y djaranson, djaranson, si, djaranson lo ta Uruguay e ora ei contra di Colombia. Oh, oh. Anto e weganan tene bo na cuenta, pa bo tambe Shumari ya cu bo ta gusta wak, tene na cuenta cu awor aki si e horario no ta nuebe or djanochi mas, pero el a cambia pa ocho or. Dus mañan y djaranson Tin cu wega mas ta tempran. ocho or di anochi. Ok. Den e ocasion aki ta prome bes mi lo bisa bo si bo ta gusta futbol, wak Canal 23, pasobra na diestres na e momento ey tin Telenoticia pasando. Ja. Dus Dus bo tin cu switch or dus e no bay bisa cu bo no sa unda pa wak e cu Telearuba Sí. no ta transmiti nos ta nos ta bisando bo. Y riba e app tambe ta riba Canal 23. Dus ora bo dal e television sende anto bo wak noticia, please no bai di bia riba Facebook, pero check e otro canal di Telearuba cu ta canal 23, anto cual ta Nos Isla TV. Anto riba e canal ey bo lo ta hayando e ora ey. E dos partidonan aki, cual ta mañan como tambe djaranson. Tene cuenta, djis pa recorda tur hende, tene cuenta cu Telearuba no ta transmiti Eurocup. Djasabra tin e partido di tercer cu cuarto lugar. Nan ta yama e losers round. Y despues djadumingo ta e final di Copa America, ocho or djanochi. Mesun dia ey tin e final di Eurocup cu e gran speransa, tabata e gran speransa pa boso, ami sa cu dia diescuatro Francia lo ta hungando contra esun cu ke bin hunga contra dje. Pa bo cu Francia ta esun cu ta gana? Si. Sí. Mi no ta duna comentario, mi ta receta bo. No, p'esei mi ta pensando cu bo lo bisa cu cu Hulanda ta hunga dia diescuatro. Mi no ta duna comentario. No? Paso mi bai duna comentario bo ta bai pone fuku riba nos team. Ah ah. No, no, no. No, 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 no. Conoce bo caba. Hulanda e ora, Hulanda e ora, no? Hulanda ta hunga contra Inglaterra, Bo ta no? bai na na Virgen di Guadalupe pone rosa ke kone leon. Francia ta hunga contra Spaña. Awe Spaña ta hopi duro tambe, Esei ta no? un bon wega. Esei ta Sí, bai ta un esei bon ta bai wega. ta duro. Sí. Mei, pero bo sa den tur e futbol, ami pa mi, Copa America, EK, tur ta futbol. Anto bo ta wak e sorpresanan ta kai no kono ku bo no ta spera. Bo no ta spera. P'esei mi di mi ta e papia duro awe. No, keda trankil pasobra djaranson Hulanda ta hunga. E wega aki ta bai ta despues di merdia si, si mi no ta hera tres or djatardi e wega di Hulanda lo ta Unda tumando bai tin lugar. trabou? Na Aruba tur kos ta pone bai No, plata. tur kos ta bai para. Aki den na oficina na Telaruba akinan, Dos or y media ta bai. Tur kos ta para. Den oficina di noticia nos tin un yonkuman ku yama Patrick Ivoron. E sa mas kon pa drai e oranan. E ta, e ta, e ta, e ta bo famia, no? Laga primo na pas, brother. Bo tin, mi ta defende mi pober primo. Sí? Nos ta fanatico, nos tin cu wak nos schedule, nos no por traha ora Hulanda ta hunga. Bo mester comprende pa nos. E si a tuma su paspoort hopi na serio. E ta macamba, macamba. Bueno, e tin, e tin e style si. E tin e style si, cabei cora, oraño, achtig asina. Si, si, no, no. Pepe tin Si hopi papia cu style. Adolf, e tata ora. Si, no, Patrick tin hopi style pa ta Hulanda den oficina kinan tambe. Nos sa cu nos tin Rona tambe. Rona, directora di Tela Hopi Rua. fanatico. Ta ta fanatic, fanatic. Ke mi e boso ku djaranson no kontra riba Petro pa hasi un raportahe, pasobra no ta ei. No, no, no. Anto, anto den parti di Copa America mi sa ku Eidrek, por ehempel, ta full Argentina. Ai no, Eidrek. Si, si. Eidrek ta full, full Argentina. Ai no. Claro, e mag. Ah, claro, pero ke men. Dus, si Hulanda kai afó, ya bo sa kon e tentamento ta aki den. I si Argentina kai afó, Con e lo ta tambe. Bon, vooral pa Edrek, nos, nos, nos tin e bon, nos bai ta pendiente di e partido ei. Awor nan ta bisa mi cu Francia cay af, lo cay afo tambe, pero mi, mi. Ah no, e ora ta ami ta haci pandushi cu nel aki den, ta ami ta esun cu lo probecha. Si, si djaranson mainta mi no ta den nos mainta, ta pa motibonan. Laboral. Fuera di alcance. Fuera di alcance. Fuera di alcance mi no ta den e programa. Interrupcion di trabou. Interrupcion, si. Nos ta, nos ta conta cu interrupcion un rato asina. Un rato so. Pero di berdad e ambiente na Aruba, loke mi ke bisa si, Andrew, ambiente pa wak tanto e Copa America como tambe EK ta hopi grandi. E ta Bo ta dushi. wak e lugarnan ta rand, rand, no tin caminda di pone hende. I ei mi kier a manda un pabien pa full e team tambe di Telearuba. Vooral Copa America anto, pasobra nos no ta hasi EK, pero hopi great, hopi nice. I e mi a bisa e hendenan ku boso nan a select pa hasi esaki ta tremendo. Sí, e ta E ta un variety, anto esei ta great. Ku dos dama tambe huntu ku nos, dus el a hasi algu full diferente. Sigur Copa America ta keda un otro challenge, pero awor aki despues di esaki di bia nos ta kuminsá traha Pa loke ta trata Copa Mundial, dus copanan internacional, Mundial lo ta e siguiente, pero local, futbol local tambe nos lo ta trahando pa continua cune di loke nos a inicia. E transicionnan, no? Na aña, si. Ah, bo campeon, brother. Ami ta goza con aki. Dus e ora Nos mester apoya nos mes, nos mes un atrobe, nos mes un deportenan tambe Y buscando local. posibilidad pa mas deporte, claro. Si, si. Y tin hopi, no? Si, tin hopi deporte. Mane beisbol mes ta un cu ta hopi grandi tambe na Aruba, no? Claro. Hopi team tin di beisbol, manera abo sa e parti. Andrew ta hinca pia te cabes den deporte, ke men ta hopi deporte tin cu nos por transmiti, pero atrobe el Aruba ta haci su best, nos tambe mester nos partnersnan den esaki. E partnersnan ta haci Esey esaki ta importante. Bo sa, mi ta bolbe menciona, no hopi bes nos ta core critica, mi ta duna un ehempel di muchanan of hobennan cu ta bay por ta den mal caminda, pero ora ta bo momento pa saca un tiki cen pa inverti den, por ehempel, deporte, Hopi biaha muchanan mes teamnan ta pasa pidi donashon, no ta haya koperashon. Meskos ku nos. E hopi hende ta pidi e ban ban stimulá transmishonnan di diferente deporte. Ta great en alles, pero tur kos tin su kosto. Anto ora bo bati na porta tin ora kisas di algun, mi ta bisa tur, nos tin nos tin bon partners, pero algun komersiantenan no ta kere den esei. Anto mi ta esaki yammer pasobra ta einan bo ta stimulá e muchanan. Ora nan ta wak e transishon ta bisa, ey, ami tambe ke bai hunga por ehèmpel futbòl pa dia di mañana hasi transishon. Anto Mi Mi ta riba famia, pantaya. ah, tur hende por wak kon mi ta hunga. Esei ta un motivashon pa nan, Andrew. Claro, y tambe e comunidad tin cu back up e comerciante, no? Sí, Cu ora ta cumpra esei. local, cu ora cumpra aki mes riba nos isla, Ami ta kere yuda hopi den nos shop economia, no? locally. Sí, sí. Y wak, tur e cos di BBO na frontera mes ta ta pa yuda pa nos bay kere den nos comerciantenan shop locally, pasobra awor ki conan cu ta bini afo ta mas caro y esunnan paden ta menos caro. Ai ta un stimulashon tambe, Bo no? ta yuda bo ekonomia di un manera òf otro. Promé, pero promé ku nos pasa pa e parti informativo, nos tin ku menshoná si ku lastimamente tabata tin un kaso, un insidente ku a finalisá fatal pa un hobensita di diesshete aña ku lo tabata kumpliendo diesocho aña bintisinko di yüli próksimo. Un disa ki? Dus, na promé instante e komunikado di prensa di polis tabata indiká ku no tabata tin identifikashon dje mucha muhé aki. I ta a kousa di velosidat haltu e outo aki lo a pèrdè kontrol, ta un Nissan Skyline si mi no ta herá, lo a pèrdè kontrol den e área parti norte di Aruba i sigur Velocidad halto ta keda un problema riba nos isla y y un hoben di diesshete aña, apenas diesshete aña, ta perde su bida den un accidente asina. Palabra di forsa y condolencia sigur na tur e famia y y ban trankil. Awor ki nos ta drenta den e temporada di vakansi tambe. Hopi mucha a slag, hopi di nan ta bai studia awor aki komo studiante, kisas ta bai sigui na Hulanda, den área di Latinoamérika òf Merka. Hopi di nan kisas awor aki ke bai tira un par di fiesta, enjoy un poko. Promé ku nan bai, no? Pero kòrda, ban poko poko riba e kareteranan di Aruba, si bo ta bai bebe no stür. I si bo ta stür, lastimamente bo no por bebe pasobra kuerpo polisial Den e ultimo temponan aki ta Ta controla hopi. hopi control tin riba Djasabra mes carreteranan. esma menciona durante full dia cu bo ta ta wak di tempran caba hende ta bay wak futbol, diferente actividad, bo ta wak control y presencia di motor unit y gewoon cuerpo policial. Mester. Mester. Y atrobe mi ta bisa cualkier actividad cu bo bay pensa mes cu bo ta plan kico bo outfit ta, Pensa ken ta bai kore auto pa bo. Si bo ta bisa, no, ami ta bai dal dos, tres. Niun hende kita bo, pero bo no por kore auto. Esei ta e fact. Pasobra e dia di mañan, un inosente ta muri a konsekuensia di bo desishonnan. A konsekuensia di lokual abo a disidí, por ehèmpel esun ku tabata na stuur ku a disidí di manehá un tiki mas riba e limit, ku ta hopi mas for di e limit. a kita un hoben su bida y awe mes e persona cu tabata tras di stuur ta completamente ok y tin un persona cu su famia ta yorando su perdida y esaki no ta nada dushi perde un ser keri pa Bon, ta motibonan ambos di famia ta sufri accidente. den e caso aki, Andrew. Sí, sí, ambos, Ora, ambos, claro. ora esun cu a ocasioná, mi ta duna ehempel, e accidente kinan, e tambe bai cera. E su famia tambe ta Pero sufri. el a tuma un desishon. E, p'esei, pero su famia ta, ta dos famia, tòg ta bai keda Ta den keda kibrá sufrimentu, na e sí. momentunan aki, mas ku klaru. Pero esakinan di parti di nos di Telaruba, palabra di forsa i kondolensia na famia di e hobensita aki di diesshete aña. Mi no tin su nòmber, mi a haye sí, pero mi no tine awor aki. Ku a fayesé sigur den e aksidente Sí, hopi piká. trágiko ku a tuma lugar. Aki rato nos ta bai tin kuerpo polisial huntu ku nos tambe. Netamente seman pasado mi papia ku vocero, ma bis'é vakansi ta den porta i manera bo a menshoná hopi muchanan alsnog ta tira un dos tres trip, un party. Anto nan tambe, ku foral nan a kabi haire bo eso, hopi di nan ta saka riba es promé ku nan bai tambe, no? Algun luna pasá ya nan. Sí, nan ta kuminsá ku e proseso. Sí, pasobra foral si nan ta studia, nan kier nan riba beis. Pon ke a yena Hulanda i nan ta difísil. Pero, juist, i pero, esaki ta e konsekuensianan si bo ta bai hasi fiestanan, si bo ta bai hasi kon atrobe sin tin e amigo di di enanan pa kore pap. E ta bon pa e organisadornan tene esaki tambe na kuenta. Pero na e momentunan aki, nos ta bai di bia pa e parti di mainta informativo ku e notisianan. I nos ta inisiá di bia ku nos promé informe. Durante e konferensia di prensa di SVB, direktor Edwin Jacobs a komentá ku e situashon di fisioterapistanan tin nan atenshon. Segun señor Edwin Jacobs di SVB ku aktualmente tin 26 fisioterapista general i un fisioterapista pa mucha. Ademas el a agregá ku pa lokual ta trata kontrol di registrashon di trahadó na pia di trabou ta kontinuá. I tin kontrol fiho dos bes pa luna. Segun Edwin Jacobs tin 30% di trahadó no ta registrá serka SVB. I e ta un punto di preokupashon. Señor Jacobs ta elaborá mas. E Asosiashon di Fisioterapista ta nos nos partner di kombersashon ora di negoshá kontrakt i ora tambe di atendé diferente asuntunan. Mi tin ku bisa si ku fisioterapia tin nos atenshon di parti di AZV. Ne por bora wak e aña kinan nos a nombra un un specialista den fisioterapia pa mucha y nos ta trahando kinan loke nos ta yama un visiedocument pa 2030 den cual nos ta bay ta defini ki desaroyo nos ta desea pa cu fisioterapia na Aruba. Entre otro nos sa cu tin peticionnan cu a bin for di e sector mes pa bin cu fisioterapistanan dedica na hende grandi, na adulto mayor, pa cu kanker, etcetera. Dus nos por eso nos traha un documento cu nos ta bisa con nos ta bay ta promove pa e tipo di specialismonan ey desaroya den e sector ki tambe. Fisioterapistanan ta haya un un cantidad maximo di sesion pa aña pa nan haci. Y nos ta ripara cu tin un grupo di fisioterapistanan cu no ta logra yena e máksimo ei. Dus nos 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 tin impreshon ku tin fisioterapista ku no ta trahando full full time. I nos tin ku aserká nan i nos debe pone un blafòn pa nan. Pasobra ki ta pasa ora so si e no ta traha full time i ta e ta keda ku ku seshonnan habrí, ta nifiká ku lo tin otro fisioterapeutnan ku por haya e e e e e kontrakt. E kantidat di fisioterapistanan ta un kantidat ku a wòrdu palabrá ku e asosiashon. E moratorium ei ta a wòrdu palabrá ku asosiashon, meskos ku e kantidat di dentistanan ta palabrá ku e asosiashon di dentistanan. So nan ta indiká ku nan ta kere ta un máksimo ei ta loke ta nesesario. I por ta awor ke nan den nos kombersashonnan ku nos ta habri ku e asosiashon di fisioterapistanan lo bin petishon pa mas padilanti. Nos tin un lista di espera di fisioterapistanan. Lista di espera ta a base di e fecha ku e fisioterapista a mèld su mes an na AZV. Bisa pues kiko mi ta disponibel i nos ta pone riba un lista di espera. Na momento ku un fisioterapista bai, esun ku ta siguiente riba lista ta drenta na su lugá. Esei ta e sistema ku nos a palabrá tambe huntu ku e asosiashon. Mi tin bisa nos tin un bon kontakto por lo general ku e asosiashon. Nos kontrolnan ta kontinuá. Nos tin kontrolnan regular. fiho dos bia pa dos bia pa luna. Dos bia pa luna nos ta bai pa subi kaya ku e meta ei so, kontrolá si tin registrashon òf no. Nos no ta mira kambio. Nos no ta mira kambio, rònt di 30% di trahadónan na pidi trabou ku nos enkontrá no ta no ta registrá serka nos. E ta keda haltu, e merkado ta bou preshon, merkado ta bou preshon i esei bo ta mir'é tambe. I tin problema ku e doño di trabounan no ta kumpli ku esaki. I nos ta nos ta imponiendo e multanan korespondiente tambe, no. Sí, pues e ta keda un punto di preokupashon. Mi ta kere si tanten ku e merkado ta bou preshon, bo lo keda haya e tipo di kasonan akinan. Pero manera mi bisa, nos ta identifiká e sektornan ku unda e riesgo ta grandi ku nan no ta kumpli ku e protekshon di e trahadó i nan nos ta hiba nos kontrolnan i por lo general ta seguridat, hóreka, etcetera. Últimamente tin un preokupashon entre nos grandinan tokante pèrdemento di sierto derecho, entre nan e gelijk bedrag. Ivo Valdez di opa a komentá ku nan a manda vários karta pa promé minister i no haya niun kontesta. Ademas, el a agregá ku dia pa dia entrada di penshonado ta bira ménos i ta reklamá pa un ahustashon. Ivo Valdez ta sigui elaborá. Resientemente m'a komprondé ku e trahadónan a sinta huntu ku Prome Minister i nan si ta bahe un kontinuashon, un indeksashon i a nos den, des mi ta papiando di e penshonadonan opa, ku ta eks trahadónan di gobièrnu, no a haña un invitashon pa sinta na mesa pa wak kon ta sigui pa lokual ta trata e penshonadonan. Nos a manda karta pa Minister President, nos a manda vários karta pa Minister President i nos no ta haya un kontesta i tampoko un reakshon riba e petishon pa sinta na mesa kuné. Dia pa dia entrada di e penshonado ta bira ménos. Anto mi ta kere ku nos tin tur derecho di reklamá un ahustashon pasobra nos a entregá. Mi ta kòrda kla kla ku mi tambe tabata paga solidariteitsbelasting tempu ku e lago a sera. I ta nos a mantené e lugá aki riba pia pa bo le bin pa lanta kabes riba awa, riba bou awa, amiga mi. Anto awor akinan nos no ta wòrdu invitá pa sinta na mesa pa wak ki areglo nos por bin kuné. Mester tin un bos pa sali na vanguardia di e hendenan. Anto danki na opa ku a pidi un diálogo sosial tokante enbehesimentu ku a bin e Foro Adulto Mayor un i e Foro Adulto Mayor dos. Awor nos a bin ku yen di rekomendashon i ainda mi ta haya ku e lista di rekomendashonnan ku tin pa lokual ta trata sèn e no ta moviendo manera mester ta. Dus mi ta spera si ku e hendenan por por ehempel esunnan ku no tin un entrada drechi pa pa kome tur dia mester haya e atenshon ku nan meresé. Na Cas di Cultura ta bay tuma lugar un evento special, Memoria Ancestral, un obra cu a cuminsa traha riba dje nuebe luna atras pa ke aña di conmemoracion di abolicion di sclavitud. Segun directora di Cas di Cultura Vicky Arens, e obra di arte aki ta un proyecto a traha cu hopi amor pa asina nos haya sa mas di nos descendencia y ancestronan den momento di abolicion di sclavitud cu a tuma lugar y haci investigacion. E proyekto aki di Memoria Ancestral ta habri diálogo pa pensa un poko mas di unda nos ta bin i komo tambe pa kompartí e parti di historia aki ku generashonnan. Nos a kuminsá kaba ku e proyekto Memoria Ancestral ku nos a kuminsá kuné nuebe luna pasá kaba pa ku e aña di konmemorashon di abolishon di sklabitut. Awe tambe ta un di juli, pues dia di emansipashon, dia di Keti Koti. Pues na den e siman aki e topiko ta presis pas pa lokual nos ta bibando aden. I bèrdat Ya, esaki ta nos proyecto pa pone atencion riba nos descendencia, riba nos ancestronan, riba e hecho cu na e momento di abolicion di sclavitud 20% di Aruba tabata sclavisa, ke men berdad nos tin e herencia einan den nos sanger y naturalmente nos sa Aruba ta hopi multicultural, e ta un pueblo cu a wordo influencia door di hopi angulo di mundo. Anto p'esei e proyecto aki ta eigenlijk habri e dialogo pa nos pensa un tiki mas di unda nos ta bin pa claro formula un tiki mas miho unda nos ta bay y pa nos para hopi mas fuerte den nos zapato. Natusha Cruz ta e lider di e proyecto, e ta un artista multidisciplinario y contemporaneo, anto el a haci eigenlijk e investigacion hunto cu varios institucion di Aruba manera Archivo Nacional, Biblioteca Nacional, Fundacion Museo Arubano, Museo Arkeologico, tur ta partnernan den e proyecto akinan, unda a haña sa hopi mas di con Aruba ta hinca den otro pa cu e temponan colonial, di kolonialismo eigenlijk, sklavitud komo un produkto di di kolonialismo i pues el a wòrdu geuit den un serie di dokumentario, un serie di entrevistanan ku lo wòrdu mustrá ku diferente ángulo, diferente hende ku ta papiando i tambe un parti di show live ku ta eigenlijk e e oplossing, e ban ban ta huntu pa medio di músika pa un futuro mas empoderá. Nos tin dos anochi free ainda, actually free pa fundacionnan, free pa scolnan cu ainda kier tin algo di haci, vijfde klas bay ariba, dus vijfde klas te cu middelbare school. Y nos tin tambe un prijs special pa pensionadonan na e maintanan aki cu ta 2 y 5 di juli, esta mañan cu djabièrnè. Y pa e presentacionnan general nos ta bende kaarchi na Pay.away, Plaza Bookshop y Cas di Cultura cu ta 25 florin. Anto e anochinan ta cuminsa 8 or dia 5 y 6 di juli. Dus no lubi, no perde e oportunidad aki pa echt un produccion local, nacional, cu hopi historia di nos mes y sigur poni den un manera hopi artistico y bunita pa nos haya echt un gevoel di orguyo di ken nos ta. Julianda Rodriguez, Youth Ambassador, ta reflehá riba su partisipashon na e Youth Ambassador Session na Olympia, Gresia. El a terminá e kurso aki eksitosamente kaminda el a kompartí ku mas di 140 otro embahador olímpiko di rònt di mundu i siña tur kos di olimpismo. Juliandra ta konta di su eksperensia. E momento ku nos yega airport, nos tur e tur e Young Ambassadors nan di otro paisnan a kuminsá yega. Nos no konosé otro ke manera ta un eksperensia manera ken bo ta, ki bo ta hasi kinan, di unda bo ta bin, tur hende ta mustra diferente. Pues nos mester a trata den bus i het na e hotel unda nos a ya show ku nos maletanan i ora e momento ku nos yega nan diferente hende, diferente kultura, diferente, como ta yama, gewoon diferente hende di tur parti di mundo, entonces e ta un experiencia unico. E siguiente dia nos mester a bay core kiko 5 ora den bus. Eynan bo ta conoce hendenan 5 ora, ta papia, stop na stop nan bo ta papia cu diferente hende, introduci bo mes, di unda bo ta bin. Prome ta gewoon conoce bo grupo, den cua grupo bo bay ta, ken ta hendenan cu bo ta bay hasi forma discusionnan, conoce mas di cerca. Nos tabatin tur dia mainta te cu atardi diferente lesnan. Parti atardi nos tabatin arte y atardi anochi nos tabatin deporte. Dus na comienso bo por a gewoon explora cualkier deporte, dus bo mester a kies pa bay contra of hunga den teamsnan. E lesnan tabata hopi interesante, want ta hopi largo y hopi intensivo, hopi informacion. Y despues di lesnan aki bo ta haya e oportunidad of e tempo pa discuti of comparti y discuti diferente opinionnan, conoce con e deporte ta e deporte olimpico ta na diferente paisnan, kico ta e diferencia, kico tin na Aruba, kico no tin na Aruba, kico ta importante pa nan. Den e setting cu nos ta un setting hopi cu diferente pais, nos ta 144 participante di mi ke sa 80, mas o menos 80 pais, diferente pais. Tur hende tin un diferente background, manera mi a menciona prome, tur hende tin diferente opinion y ta asina great cu nos mester a hasi echt tur cos hunto, nos mester a lanta, nos mester a desayuna hunto. hasi deporte, bo no konosé hendenan aki i na final tur e tres puntonan, e balornan di Olímpiko, e balornan olímpiko ta bin dilanti den ful e eksperensia ku nos a nos a eksperensiá. E amistatnan ku a wòrdu kreá, e amistatnan ku nunka bo a pensa bo lo bai konosé e persona aki, na e ta ta ègt un momento emoshonal den e momento ku nos mester a bai òf traha, konosé otro. Mi ta kere nos tur konosé otro den un otro forma awor aki. E Excel semper durante e deportenan ku nos ta ta hasi, e kompetensianan ku nos mes ta ta forma, e lekturanan ku nos ta ta vòlg, tur eseinan ta ta manera nos semper ta ta kier demostrá e mihó, ku nos ta e mihó. Dus tur esei ta tambe ta informashonnan ku ta bon òf ku mi a trese di e e seshon aki. Tur e lèsnan ku nos a siña òf nos a vòlg e diskushonnan semper tin ideanan nobo. I esei ta algu ku mi a ègt trese Aruba i mi ora mi ta sinta einan mi tin ègt e gana di manera oke mi ta bai solve the world òf tur problema na mundu pero tur kos tin ku ta hunto anto eigenlik esei ta ta loke mi a trese di dje. Y televidente asina tambe nos ta conclui cu Mainta Informativo. Nos ta y pasa pa un break. Aki rato nos tin mucho mas di nos Mainta. Keda cu nos. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis i online na Onderlinge Hulp. Asina bo por dokumentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, inkluso tur dokumento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e tópiko aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asin'aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Televidente, ta laga ta modo kortiku asina aki. Pero no bai. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kiko bo ta pensa, kiko lo bo kier mira, kiko lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media, importante pa nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, deporte y enseñanza, Seitar aportando, cultura p'e futuro. Seitar conservando isla cu tecnologia. Seitar semper innovando. Danki pa kompañá nos den nos studionan prinsipal di Don Tico Kiperi. Nos ta kla pa duna bo informashon awe, manera semper tur nos invitadonan. I awe mainta ta un dia nos a bisa gloriosifiká. Nos mester traha e palabra di ora, pero e ta glorioso pasobra entre otro nos a lanta mainta, nos tin bida i salud un siman nobo shonnan. Ban hinka nos energia positivo den kada kos ku nos hasi pasobra bo sa hopi bes manera ami ku Andrew papia rato pasá, bo ta lanta ya bo ta konsumí, ya bo ta ostiná. Shona laga e kon un banda paso manera ku bo lanta fi kama e prome pia no ta bisa bo dal mester ta e bon paso si bo lanta ku e pia robes ata henter bo dia ta keda malo bisa papa Dios danki paso awe ta otro dia nos ta bisa atrobe di speransa hunto ku nos nos ta kombersando ku vocero policial kaminda ku nos sa den fin di simana manera tambe ami ku Andrew na komienso ku nos a konta bo si kisas bo a pera notisia kinan un hoben di apenas diesshete aña Bai cumpli e luna ke imagina bo mester cumpli diesocho aña ta perde su bida na manera tragico y aki ta unda cu entre otro vakantie ta hunga rol muchanan hobennan tin un rato liber otronan preparando pa nieuw schooljaar otronan ta bai biaha. Pero esaki no ta kita shonnan ku nos mester ta kouteloso den tráfiko. Mi no ta papia solamente di hóbennan den e kaso kinan, pero di nos tur. Anto awe Liliana ta huntu ku nos. Liliana, danki pa kompañá mi. Bon dia, bon dia na tur persona i felis siman tambe yená ku energia. Sigur. Anto Liliana, for di siman pasá ora nos a papia di e tema tráfiko i fakansi, imaginá bo kiko ta bin pasa ayer, Liliana. Korektamente. Ta lamentabel pasobra manera boso sa kaba nos a manda e komunikado ku mas o menos dies pa tres di madrugá Central ta wordo notifica door di un unidad policial mes cu nan lo mester a topa un auto coriendo manera irresponsabel, nan a bay pa bay su tras pero na un dado momento nan a perde fe bista. Dus ta resulta despues cu ora nan a bin bek nan a bin topa cu e auto a accidenta net den e bocht di Tierra del Sol. No boso mes por wak con e auto letterlijk a parti den dos. E chauffeur ta un chauffeur mucho homber, diesnuebe aña, el a sali ileso, pero e ta deteni pa su manera, su conducta dor di core auto irresponsabel y pone bida di hende na peliger, pasobra ta tin un momento cu casi ora patruya a topa cune, el a casi dal den nan frontalmente, ta pesey patruya a purba di bay su tras, pero pa ora nan a bira, nan a perde fe bista caba, dus ora nan a bira bin bek e caminda, pasobra nan ke men straño ta cu e auto no por desaparece. Dus ora nan a bin, nan a bin top'el den e bocht di Tierra del Sol e ora. Dus e mucha homber a sali ileso, pero lamentablemente e mucha muhe si di diesshete aña a perde su bida, cu ta bira di shete morto den trafico. Su nomber ta Dariana Isabel Hereida de la Rosa, naci di bintisinco di juli 2006, keme apenas diesshete aña y bir bay pa e aña aki ta ta su luna di hacimenti aña. Un momento hopi tristo si, pasobra Relativamente ta bo ta bisa te sla pa e famia ku esun ku a pèrdè su ser, pero tambe pa e famia ku ta e mucha hòmber ku ta detení tambe awoki. Liliana, hopi ta esnan kisas ta kuestionando bisando ku kisas polis a kore trayendo p'esei el a bai pèrdè kontrol i aksidentá. Wak, e promé informe ta ku polis a bai pa bai su tras, pues nan a top'el e kaba ku nunda ku el a dal, el a dal polis frontalmente, nan a bira pa bai su tras, pero pa ora nan bira bai su tras, e promé informe ta bisa ku Nan a perde auto, kemi nos no sa. Dus e caso ta bon investigacion pa saca esey tambe y cora awendia tur caminda tin videobeelden, tin camara. Kemi nos mes a caba di saca, core, nos mes tin un central nobo y nan cla pa bay wordo tuma over cu ta tin 288 camara. Kemi ta bay tin camara, kemi si ta y nan por saca afo kico exactamente a pasa, corectamente. E lamentablemente e hoben cu a perde su bida Nos ta papia kinan tambe di uso di safety belt tambe kisas? Einan nos no por saca afó paso mirando con e auto a keda, cu ora bon e auto a worde hiba awo ki balashi, nan mester haci investigacion pa sa loke e e chauffeur a declara si tur cos ta cuadra. Ki men si tawata tin safety belt pero mane boso a wak e auto a keda e banda no den mucho moe ta ta ta, cu ora bon material wagen mester a bin pa corta e pida ariba pa saca e E victima for di auto ki mi un caso hopi hopi tristo y lamentabel. Mucha asina yong. Exacto. Anto e nami ta bay tambe e auto ne no sa cu muchanan yong ora nan haya autonan ki ta mane un coy hunga y nan sa con pa hunga cune. Correcto. Anto velocidad di autonan ki ta uno cu Aruba no tin camina pa nan tampoco. Juist. Y vooral si bo no sa cu mane bo ta bisa bo haya reba bo bay recien. Ba cabi haye. Bo no sa con bo no sa di e velocidad mes. Enton hopi biaha Kiko ta pasa? Mi ta kere tambe bo mester tin e weganan ku bo ta hunga ku bèrdat bo ta e outo ku bo ta kore ku remote no ta mes ku ora bo ta tras di un stür. Pasobra bon no ta bo bida so pero bo ta pone otro hendenan bida den peliger kaba ku ora bon nan a kasi plama frontal den un outo di polis ke mi esei kaba ta indiká ku e manera iresponsabel ke tabata koriendo promé ke esei kaba. Esaki ta kosnan ku atrobe den den e rato kinan Liliana mi ke pa nos trese na konosementu di mayornan tambe no. Pasobra mi sa ku vakansi ta importa, manera mi a menshoná tin hóbennan ku ta apenas un par di luna nan a kabia rijbewijs promé ku nan bai studia i nan ke tira fiestanan. Nan ke, nos no ta kita nan, no tin nada kontra, pero e e uso di alkohòl i bo ta bai stuur, esei ta loke nos tin problema kuné, Liliana. Korekto, esei ta loke nos ta enfatisá. Nos ta bezig tambe awoki ku nos tin e billboardnan pa traha spòtnan chikito pa loke ta e muchanan den Durante e hobennan den trafico no solamente safety belt pero mane bo ta bisa e e consumo di alcohol pero e bay over na stuur e auto esey pasobra hopi bia bo ta bisa mi ta sorry pero e momento ora bo un hende perde su bida no tin nada mas e ta trece consecuencia pa bo si abo ta esun ku a hasi e dor di dje el a pèrdè su bida kòrda bo tin konsekuensia pa bo mes i e famianan tambe rònt ku ta pèrdè nan víktima kimen nos ta papia hopi nos ta duna hopi charla pa e muchanan realisá. kiko ta wara e realidat. Pasobra e realidat ta ku bo ta kai será. Lei ta pone ku si bo a kore iresponsabel ku ta pa bo via e persona a pèrdè su bida, e mucha hòmber yera a madrugá a la wòrdu detení. E ta será te ainda, e tin E ta atrobe konsekuensia. lamentable pero ambos famia ta sufri. Manera bo Sí. menshoná den komienso, no ta esun so ku ya lamentablemente a pèrdè su bida, pero esun ku ta bai será tambe su famia ta Korekto. sufri. E muchanan ke no ta pensa tin ora e doló ku nan ta laga atras, Liliana. Juist. Anto nos tin ku ta konsiente tambe Den e kaso di alkohòl, pero tambe kon bo ta bai subi outo ku hende ku bo no sa ken e ta? Juist. E Bo no konosé konosé. otro riba social media. Wak, e ta kuminsá semper tin biaha nan por tuma mi na malu, pero mi ta bisa nos ta kuminsá na kas. Nos ta kuminsá na eduká nos yunan. Ami anto, mi ver, mi, ami a lanta ku mi no ta sali pafó di kas si mi mayornan no sa ku ken mi ta bai. Ma lanta mi yunan meskos. Mi yunan por sali, sí, pero mi mester sa ku ken nan ta bai, ki outo nan ta subi, pakiko ku pasa, mi sa, no ku na unda mi Ken no pa sa bo unda mi yama, yu ken ta. pa bo papia kuné. Korekto, korekto. Mi yu, si tin algu pasa, i e mayornan ta asina open tambe di bisa wak, si bo ta sinti ku por ta bo a dal dal un òf dos di mas, yama mi, no bai zundra e mucha, mihó e subi ku abo den outo Ku e. ke el bai ku un otro hende Sí. straño. Pasobra dor di e miedu ni konfrontá e mayornan ta bai ku hende, bo no sa. Wanda e situashon di ayera nos no por bisa kiko a pasa, dikon si, dikon no, pero en general mayornan kumsa papia ku boso yunan tambe. Sea open, no ta tur bia bo mester zundra, kòrda bo e generashon ai ta un generashon fun diferente, papia. Nan no ta Papia i gusta pa bo splika. zundra nan pasobra nan ta sera di biaha, nan ta klap dicht. Anto ora bo no ta haya mucho tin confiansa, mucho no ta bin bisa bo nada, mas bo bisa pa miedo mes bo ta bay busca lift cu otro hende, anto bo no sa ken e hende ta. Juist. Bo no sa si e ta bo influencia ni di alcohol of di algo otro. Y ki intencion e tin tambe. Correctamente. Mica tur e conan aki bo tin cu echt papia cu bo, y bo ta bisa no, pero ya e ta grandi caba. Ey pa papia cu Un yu na mi bisa bo ni kon grandi e ta, bo tarea no ta kaba nunka komo mayor. Nunka, p'esei manera semper mi ta keda bisa, anteriormente e vocero Papito Comenencia ta ta bisa semper e ta tin un dicho di bisa bos mayor, bo sa nunda bo yu ta, e no a bis'é por nada, e no a bis'é pasobra el a invent'é, pasobra kosnan ku bo ta wak anto bo ta bisa, esei ta e pregunta, abo sa nunda bo yu ta? Awoki abo sa kiko ta hasiendo? A e ta den kambra, bo a habri e porta di kambra wak? Mi yu t'ei, mi yu ta bon, Ken ke ta kiko bezig pasa? kuné? Korekto. Koba den su konan, ken ta bo amistadesnan? Kòrda bo tanten ku abo ta paga un telefon di dje, bo mag di tin, bo Pero bo mesun por ku, unlock e tòg? exactly, i mesun ku e ta konta tambe ku e bai un fiesta, unda ke bai. Atrobe e e uso tambe eksesivo di alkohòl, despues e mucha no sa unda nan, unda nan haya tirá. E no ta kòrda nada. Bo tin ku papia kuné tambe di e Korekto. konan ki e ta oké pa bo have fun, e ta oké pa bo have party. Bo ta Tur kos na mayor un di edat, bo ke límite. dal bo dranki, esta oké. Pero bo mester sa ku tur kos tin su límite, Juist, Liliana. juist. Ante I si bo a sinti ku bo a, por ehèmpel, bo a dal dimas, ei, yama, yama un hende di konfiansa. Pero un hende di konfiansa ku ta yega, no ta bai yega zundr'é. Mañan bo ta dil ke e loke bo a topa kunele, pero e momento pa bo ta, bo yu yega òf bo famia yega kas safe. Esei pa bo ta konta. Hopi bia nos ta bai over na zundra. No! Nos mester papia i gana e konfiansa aki bek. Despues nan ta bisa nos ta e polisnan. Nos no por para un polis na kada porta. Nos no ta mayor di nan. Nos ta purba kuida nan. Nos ta purba wega di futbòl. Bo ta wak e hendenan na wèrki i bo ta krusa bo dede ku nan ta usa konsientemente i bisa ey nos ta buska un otro I hende pa tin kore di pa nan ta nos. bai asta ku muchanan. Ambos mayor ta bebe. Korektamente. Dus mi ta bisa unda e responsabilidad ta keda e ora. Bo no por tira tur cos tu bia cuerpo policial. No, I e ta un cuminsa na ehempel pa abo. bo yunan keda, Juist, Liliana. Mañan bo juist. ke zunda si nan hasi meskos. Corecto. I splica nan semper e consecuencia. Manda esun dje ayera e mucha homber tin su consecuencia. El a cay sera e su consenshi i e mester bay deal cu ley. Esei ta hopi duru. Anto ora kico ta pasa e tin un strafkaart. Mañan e ora keda cla e sali bay busca un trabou, papel di buena conducta. Bo futuro ta einan. Kinan na Aruba nos no conoce second chance. No. Lamentablemente no. Corecto. Esey ta e realidad. Corecto. Por eso por ta e no ta tin mal intencion. Algo a pasa, pero awor pe bay splica e donador di trabou. Awendia tur cos ta social media. Sí. Dus na un manera of otro nan ta yega na e horea di e persona, ey no e persona ke cay cera of e tin e no pidié un papel di buena conducta ke men splica nan. No e momento so, pero e consecuencianan Cu tin tambe. di pele. Sí. Liliana tambe pa esnan ku kisas ta wak algo, sa algo, semper bos ta bisa bos ta diskreto, nan manta, nan por yama duna bosonan informashon tambe, si Korekto, nan mester. esei ta na e tiplijn uno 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 kuater uno, e ta anónimo, si bo tin tipnan asina importante bo ta bisa bo sa laga bo nòmber. Nan ta tuma kontakto ku bo, pero bo no ta wòrdu poni, bo nòmber no ta sali niun kaminda, dus bo ta keda anónimo. Djis tene e konfiansa ei, bo ta wak kiko ku ta ku pa bo. Abo komo persona ta bisa bo sa e koki no ta bon, djis yama. E no ta kita nada. Anos ta bai zòrg si e ta bai ta relevante si òf nò, pero djis yama. Hopi bia te tipsnan chikitonan ta yuda nos yega nan kasonan kabe resolvé. Korekto. I loke mi ta bisa di esaki ta, vooral esnan ku ta bai probechá, ami ta yama nan predadornan, ku ta probechá fakansinan pa pak hinka e muchanan ku droga. Anto esei tambe, si abo sa di esaki, si abo sa ku esei ta tumando lugá, please ban safe nos hóbennan, ban safe nos muchanan. Pasobra semper e hendenan aki ta buska víktimanan nobo. I si abo ta wak algu, bo sa di algu, Kòrda, esaki ta e manera ku bo por yuda. No bai konfronteá bo mes, no. Laga kuerpo polisial deal ku e situashonnan kinan. Bo ta di siama kòrda bo nos tin unit narkótika, e ta spesialmente pa tur e kasonan chikitu, dus pa e konan aki, dus e tiplijn nan ta haya informashon, e ta wòrdu pasá na nan i nan ta kuminsá traha, forma un kaso di djele i asina nan por aktua. P'esei bo ta wak den e último lunanan, konstantemente kada luna e unit aki ta dal e kasnan, nan ta Pone e nan ta hiba e hendenan bai sera. Ya, lei ta esun ku mester deal ku nan. Nos trabou ta zòrg pa e hendenan wòrdu detení, hibá dilanti, anto dje nan Ministerio Públiko ta take over di nan. Pero nos ta hasi nos banda di trabou di kita mas persona i bendedó di droga i droga for di riba kaya. I si tin arma tambe, djis yama e teplein. Esei ta importante tambe pasobra bo no sa den ki lokura un bala pèrdí por afektá un persona inosente. Esei ta loke ta Bo bo tin e hopi, nos no nos no por tapa solo ku un dede mas. Esaki ta e realidat na Aruba. I bou di hóbennan e ta hóben. Si, si. I papia, papia hopi ku nan, buska aktividatnan pa nan hasi kiko ta, pero i papia i no konfia hende, no tuma kosnan di hende. Manera mi ta bia mi ta duna e muchanan na skol, mangel ta barata, no tum'é di ken ku ta, tum'é di hende konosí, bo jefrou, bo mama, bo tata, bo tanchi, pero no di un hende ku ta para na porta anto duna bo e bo no sa kiko e ta. Dus papia, nos mester papia ku nos hubentut. Nunka kansa di papia ku nan, pasobra esei ta nos tarea. Sí, nan ta nos futuro. Liliana, hopi danki pa kompañá mi mas den e simana aki, den e fakansi aki, mas biaha bo sloba Liliana, no pa nos papia riba kona lamentabel, pero pa duna konseho. Ami ta kere hopi den preventiv, trabounan preventivo ta hopi importante ku traha ora ku ya Kos van dese baka hoga kaba. Ke men Liliana hopi danki pa kompaña mi. Mi lo tei sigur. Pa ora aki nos ta bai pa Rosetna, pasobra Rosetna kuminsá ku ful e temporada tambe di fakansi, ku hopi hende tambe kisas ta tuma fakansi, anto bo tin e muchanan na kas òf bo tin e yu na kas ku bo, anto bo ke hasi aktividat físiko, awèl kòrda, Rosetna tin paketenan pa ful famia. Ke men awor ku muchanan tin fakansi nan tambe por hasi aktividat físiko. Pero ban wak e rekomendashon e siman kinan. Welkom un bia mas na nos sekshon di Movishon. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situá na Dakota Shopping Paradise, lokal 31. I awe mi ta bai siña boso un stretching Session kòrtiku ku bo por hasi, Unu, pa bo por relahá, hala rosea, hopi importante pa nos hala rosea, i tambe algun ku bo por hasi gewoon, osea promé ku bo ora ku bo lanta mahinta òf tambe ora ku bo bai drumi. Oke, mi ta bai mustra tres masha simpel ku bo por hasi. E promé kos ta semper sinta bo kómodo momento ku bo ta bai hasi e stretching, bo ta bai hala rosea Hopi dip, kuminsando for di bo barika i bai ful ariba i despues exhale saka tur rosea afó. Ok, nos ta ban purba, bo mag di sera bo wowo, no problem, hala rosea den i nos ta exhale out. Nos ta purba un bia mas, hala rosea den i exhale out. Awor, dikon nos ta hala rosea? Ta sumamente importante, pasobra mas mihó bo por hala bo rosea, mas mihó bo ta saka, komo ta bisa, benefit bo ta saka for di bo workout. Pasobra si konstantemente bo ta wanta rosea den, e ta hasiel e mas difísil pa bo hasi bo workoutsnan. Dus, ami lo rekomendá bo ègt tuma tempu pa bo hasi esaki tur dia un tiki. I asina ora bo hasi bo workout, bo sa tambe ki ora bo tin ku hala rosea i ki ora no i kon pa hasi esaki. Ok, dus nos a kuminsá ku e rosea. E next one ta, foral mainta ora ku bo lanta, bo ta bai stretch bo man na banda. Bo ta bai stretch e, reach out. Yes, y despues cambia di banda, bo mannan ta bay asina y despues e otro banda. Reach out. Very good, one more time. Y bo mannan banda di ot, bandi bo, y bo ta bay ke man na banda and reach. Super. Atrobe, awor e bia aki ora cu bo bay na banda, Bo ta touch e mat, anto e man ta bai full rond. Y bin bek ariba. Reach out. Hopi bon. Mesun cos e otro banda. Reach out. Eso. Y awor bo ta bai draai. Full un bia mas. Bai cu e man full na banda. Y haci un circle. Hopi bon. Tur dos man ariba. Awor p'e next bo ta bay dilanti and reach down. Hala rosea den. Relax bo schouder, bo lomba y bo ta bay bin bek ariba y lag'e bay. Very good. Hopi bon. Mi tin un di tres ku bo por hasi. Bo ta stretch bo pianan dilanti i bai ku bo mannan up. Awor akinan bo ta bai kuminsá mas serka di bo pia promé, aki. Bai ku bo barika riba bo pia i poko poko bo ta bai stretch e man. Dus evitá di hasi asina di biaha. So, gran mayoria di nos no por hasi esei mesora i bo ke kuida bo lomba, right? Dus e ora bo ta bai ku bo mannan ariba. Poko poko promé manda bo barika mas serka di bo pia i despues bo ta extend bo man. Si bo yega akinan mes ta ok, na bo rudia tambe ta ok. Importante relaha bo schouder i bo lomba. I despues bin bek ariba hala rosea den i nos ta exhale. I esei e ta. Dus esakinan ta algun posesnan ku bo por hasi hopi simpel, foral ora ku bo lanta mainta òf promé ku bo bai drumi, por ta bo no por bai soño mesora, bo ta hasi esaki pa clear bo mind ku un músika relaxing, anto asina bo ta hasi bo session. Ok, masha danki pa sintonisá nos un bia mas i kòrda bon, move mas pa bo stress ménos. Danki Rosie, berdad, move mas pa bo stress menos yo Esey ta un bon conseho e siman akinan tambe. Y manera cu nos a bin ta anuncia tambe cu vakantie kinan bo por check cu Rosetna, e ta riba social media, anto enan bo ta haya Rosetna Martinez, anto enan bo ta hayele tambe pa bo inboxe Puntr'el, Ey, mi ke bin ku mi yu òf mi ke bin ku nos tin vakansi ku un grupo di friends, tur kos ta posibel, pero keda hasi aktividat físiko ku ta hopi importante. Huntu ku nos awe nos tin el hombre de la casa. Carlos Bislip ta huntu ku nos i nos ta kontento pasobra e aña aki atrobe e ta habri su camp kaminda ku nos ta bai ta deskubriendo talentonan. Pasobra pa medio di e drum camp akinanan ta hopi muchanan talentoso a sali I no es eso, nan a bai conservatorio studia, sigui studia den e richting di musica. I esaki ta algo hopi great cu Carlos ta haci pa hopi aña y e aña aki el a dicidi cu ta start cu nele. Carlos, danki pa compaña mi. Masha danki pa e invitacion pa ta aki nan. Carlos, conta mi tiki di e camping di bo cu ta algo totalmente diferente. Well, e camp m'a cuminsa ele, e prome bia m'a haci ele ta aña 2009, anto cu e proposito pa Introdusí e mundu di perkushon, e e e amplitut di mundu di perkushon ki nan na Aruba. Pasobra hopi hende ta kere ku perkushon ta ta drum set konga timbal. Pero bo tin hopi otro kos, bo tin e snare drum, bo tin e multi pitch ku e ta e parti manera tradishonal legítimo europeo. Bo tin latin percussion. Dus e e camp ta cover diferente area. Muchanan ta ku a drenta na nul sin sa nada, Despues di cuatro siman di camp, nos a duna un concierto, nan ta lesando muziek. Dus e e e e ta e ta un un actividad cu m'a cuminsa cu cu un proposito, despues m'a wak e manera ta bisa it took on a life of its own, m'a wak cu muchanan a desaroya problem solving skills, m'a wak muchanan a cuminsa desaroya mentorship skills, pasobra esun esun cu a a a a progresá ta yuda esun ku no ta progresando. Bo sa, dus dus e e e e E ta diferente cos a bin na superficie a traves di camp kinan. Social skills, mucha nan consigue deal cu otro. Y mucha muhe y mucha homber, no? Si, a traves di camp añanan, ma varios mucha muhe a duna hasta un aña un di participantenan a gana un drum set, un mucha muhe el a studia duro, el a gana un drum set. Si, o na final bo tin hasta un competencia, no? Si, na final mi tin competencia. Prome mi tabata duna mi tabata scholar, mi tabata un donation di Cliffix como drum set, pero de tin biaha mucha nan nan ta nan ta nan ta si bon den camp, pero nan ta sigui den drums. Dus ora m'a bisa mi cambi'ele, anto e un scholarship. Dus esun gana ta gana un scholarship, anto ta tuma les di drums cu pa un aña largo. No, esey ta hopi great mes. Y ban papia riba edad. Ki edad pa edad bo ta papiando dje, Carlos? Mi ta papiando aki na di un camp pa mucha nan di 10 aña, pa cu 18 aña, dus mas hasta un bia mas mucha di un hoben di 20 aña. Pero ta basicamente un grupo bijvoorbeeld di 10 pa 14 aña, anto otro grupo di 15 pa 18 aña. Anto esaki nan ta great pasobra ta 3 ora nan ta haya di les, no? Si, e camp ta 20 dia. Dus e ta cuminsa dia, e aña aki ta cuminsa dia 5 di juli, ta caba dia 9 di augustus. Dia 10 di augustus tin e presentacion, end of camp recital. Pero e ta di dialuna pa diabierna, 8 or y mei pa 19 or y mei. Hopi great, Carlos. Y ainda tin lugar available Si, con tin ta lugar. inscribi, Carlos? Well, bo por uno, bo por bay riba mi Facebook page, Carlos Bislip, of bo por manda un WhatsApp na 592-6449, 592-6449, bo ta manda un WhatsApp, mi ta duna tur e informacion pertinente, anto, asina bo ta schrijven, bo. Ki dia ta e ultimo dia pa schrijven in? E aña nan a demostra mi cu hende nan ta schrijf in na yu e diadomingo prome cu les. 8 or di anochi diadomingo. Dus inscripcion ta open all the time, te cu e camp cuminsa. Unda bo ta haci'e, Carlos? E camp e aña aki ta bay ta na Arubaanse Muziekschool mes. Varios aña m'a bay diferente caminda pasobra tin construction going on cu cune, pero e aña aki muziekschool no tin nada, anto nos ta mi ta haci camp na. Na Y bo tin un capacidad pa plus menos cuanto mucha? 25 pa 30 mucha. Esey ta Hopi limit. Hopi bia e ta e cantidad ongeveer 12 pa 13 mucha pa cada section. Ok. Pero esey bo por handle cu ne? Si. Ta bo ta duna e les, no? No, mi, esey ta hopi, hopi, un punto hopi interesante. Na cuminsamento, mi tabata haci'e mi so cu un asistente. Cu tempo, mi a cuminsa agrega mas asistente. Anto, e ultimo aña nan, mi asistente nan ta participante nan cu a duna por ta 2, 3 aña, despues nan a bira mi asistente. Anto, desde aña, anto tambe tin, manera menciona algun a bay studia fo, studia muziek, anto nan ta bin back, anto nan ta duna atrobe como asistente. Dus nan ta junior assistants, despues nan bira senior assistants. E aña aki, mi tin Denzel Trump, cu el a caba su prome aña na Codarts, e ta yegando siman aki nana, y Steven Diaz, cu a bay 2 aña pasa, el a bay Louisiana, anto e ta na Aruba caba, anto dus mi tin dos senior assistants, y pa cada grupo mi tin dos junior assistants. Wow, Carlos. Anto, na mes cu tabata, bo ta bisa, Participante. Participante, awendia na mes ta yuda dirigi e camp aki na. Si, e ta un bunita sensacion pa wak con ba traha, anto ba cultiva mucha nan, anto mane 2 aña pasa ta prome bia cu m'a echt experiencia. Paso, bo semper mi ta hasi camp, mane un section mainta, un section traimerdia, right? E aña, e aña particular cu nan, m'a bisa, wow, basta mi por pone nan hunto. Dus m'a pone un grupo den un kamber, otro grupo den otro kamber, anto nan ta switch, anto m'a pone dos asistente nan den cada kamber, anto ami ta bay back and forth, no? Mi ta kere un rato ki nana, mi ta bai wak ki nana, asina mi ta keda back and forth. Dado un momento unda un de lead, lead assistant a bisa, Meneer, you've got this man. Bo sa? Don't worry. Don't worry. Mas sinta wak, nan a hasi ken manera ku nan a hasi ele. Bo sa, e e kos a trese sin un sin un satisfakshon, bo sa, bo ta traha riba bo farming, no? Pa pa di di talento. Anto e e ya, mi ta bai ta akinan pa semper, no? Esei ta hopi great ku bo ta traspasá bo konosementu pa e siguiente generashon. Otro siman ta hasi seis tres. 63 aña mi ta hasi otro aña. Carlo, abo? Otro siman. Nah, stop. Sí, kon bo ta gusta mi new look? No, bo new look ta bon, pero Carlo, un hende ta pensa esei no. Ya. Pero esei, bo sa, bo sa dikon? So mi ta anda ku hoven. Sí, e kurason ta yòn, Carlos. Mi ta anda ku hoven, bo ta siña, bo ta siña, mi e e e relationship ku mi tin ku mi mi alumnonan ta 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 hopi friendship, e no ta manera teacher student. No, i esei ta hasi eksitoso tambe, no Carlos, ku bo tin hopi pasenshi. Anto bo pasenshi ta refleho tambe di e éksito di bo alumnonan. Ke men bo tin hopi pasenshi. Si no, mi tin, mi tin, ya. Te di mas. Esei ta great. Carlos, un bes mas unda nan por inscribi ainda, als no, e muchanan of e hobennan ku ta wak muchanan pasobra tur edat ta more than welcome. Anto bo no sa nunca, bo ta bisa pero bo sa mi sa si mi yu ta gust'é, no worry, lag'é bai. Pasobra hopi biaha e mucha menos sa su talento, ta ora e yega einan e ta isa. Ke men si nunka bo mand'é, nunka e ta bai sa si e tin talento p'el. Sí, e e e esei ta bèrdat. Ma ma amo a discover varios mucha asina ku no ta ta sa mes ku no ta ta tin abilidat pa muzik. E e pa inskripshon bo ta bo por bo por manda mi whatsapp na 592 6449. 592 6449 bo ta manda mi un whatsapp bo ta bisa mi bo ta interesa bo yu pa participa bo ta na mi su edad contact information por ta un wela ta wak e programa e ta bisa e ta yama pa su nieta of nieto asina no dus bo de ora bo tin ku na mi contacto di e mama etcetera etcetera anto bo of bo bai riba mi facebook page tambe bo por manda mi message e nana. E algo hopi importante, e e camp tin su cost, no? Mi ta haña haña sosten di di Sede Aruba, mi ta haña sosten di Unoca, sosten di DCA, pero e tin su cost. E e cost eigenlijk ta 500 florin pa e cuater simana. Pero mi a haña funding di hendenan particular, private, cu nan ta, nan ta, nan ta pone fondonan disponibel, cu mi por a baha e cost pa e participante na 250 florin. Hopi nice. Te mene ta cuatro siman, bo ta paga, pa 20 dia, bo ta paga. Y cinco be pa, pa siman, no? Si, 20 dia, anto bo ta paga 250 florin, so do the math. Hopi great, danki na e, e Anto, anto ta un camp educativo. P'esei. E, dus, dus bo, e, e mucha, bo tin ku imaginá bo e, e, e dia, un dia di, di vakantie kinan, e mucha ta bin e camp, e ta, e ta, e ta volg e camp, e ta bai kas, e ta tuma un break, e tin ku praktiká un tiki pa bin bèk, pasobra otro dia, siguiente dia nos ta repasá, siña kos nobo, asina. Asina ta keda bai. Dus e, e, bo, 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 e, e no ta tres oranan so, Si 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 bo ta enkurashá bo yu pa bai e camp, tambe enkurash'é pa praktiká na kas. Entonces asina e ta bai ta bezig henter dia. Sigur, Carlo, hopi danki, di berdad. Nice job bo ta haciendo, di berdad. Danki, danki. Formando artistanan grandi, talentonan grandi den nos comunidad. Asina ta, esaki ta bo oportunidad, laga bo yu bai, bo no sa nunca, ta dje-nan nos a saca hopi talento, artistanan grandi den nos comunidad. Awor aki nos ta bai pa nos colega Den e parti di psicologia, Mitzi, anto aki rato nos ta bek. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di locual ta e creencianan. Nos a trece full e luna aki relaciona cu un pelicula, e artista, sa scucha y no solamente esey, awo den e creencianan, kico nos ta biba y nos ta trece cu nos di e creencianan di otro hendenan, ora nos nace nos ta nace totalmente bashi toch? Nos no ta nace cu informacion, pero solamente parti genetico. Awo Kiko ta pasa ku Nos ta karga e kreensianan di nos mayornan, di nos welo, welo i tur e desendensianan. Hopi biaha ora nos tin e kreensianan di otro hende ku no ta bo propio kreensia, bo propio unifikidat di lokual ta úniko abo, lokual ta abo komo hende. Seit semper ta importante pa bo rekonosé kien ta bo di bèrdat, kien ta abo en general i kiko bo ta deseá di tin. E kreensianan por ta opstákulonan, pasobra nan ta bin di adultonan, otro i otro i otro i otro, nan por ta opstákulo di bisa bo, no hasi esei pasobra Esei no mag, pero pakiko e no mag? Kiko? No hasi esei pasobra tempu ántes nan no tabata hasi esei pa tal motibu. Tur esakinan ta bin di sierto kreensianan, kreensianan ku nan a hasi nan propio pelíkula, nan propio artista, nan propio artista sekundario primario i nan mesun storia di nan bida ku nan kier Kopia esaki i trese pa nos kopia esaki di nan. Pero ora bo disidí i tuma e kontrol di bo bida pa abo por bai dilanti, bo ta hasi bo bida den bo mesun kreensia, den lokual ta bo mesun pelíkula i na final bisando ku tur lokual ta afó i lokual ta rònt, manera semper nos no tin kontrol di nan. I p'e motibu aki ta hopi importante pa nos sa kontrolá lokual nos ta sinti. E punto aki na unda di e kreensia por ta hopi kosnan, kreensianan di korupshonnan, di esensia di esensia malu ei, tur esei nos ta hala nan. I si nos tuma e desishon di kambia esaki, nos por ta mas felis i ku hopi smak i asina biba e bida ei ku realmente bo mester i realmente bo ta Bo kier di berdad. Abo tin e decision den bo man. Unda bo kier bai, bo ta bai. Unda bo kier cana, bo ta cana. Unda bo kier pensa of na unda bo ta bai pensa, ta di bo so, ni niun hende otro mas. Danki un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. I nos ta den nos mainta danki pa ta huntu ku nos. Ya bo ke wak kada un di nos programanan. Manera semper rekomendashon ta riba YouTube, type Telearuba i nan bo ta haña tur nos mainta volgens e datumnan tambe. Bo por wak e trankilamente riba bo smart TV of unda ku bo por ta. Bo tambe por ta asina ei parti di e show. Si bo kier komuniká ku ami of. Mi amiga aki na Allison, tambe bo por hasi esaki na 585 1000, bo ta puntra pa ami of Allison, nos dos ta encarga cu esaki. Y naturalmente, bo tambe ta parti di e show aki na mas di 15 aña caba, nos ta entretene bo, educa bo, informa bo. Cu amor y cariño, no? Nos ta haciele. Pero papiando amor y cariño y con pa educa, nos tin un hoben studiante cu, por cierto, el a caba su estudio na Hulanda y no solamente esey, e ta studiando, e ta trahando, so despues di a studia basta aña, e mes a bin confronta problemanan den e parti di economia, di finanzas. Anto ta great pa bo scucha di un hoben cu e mes a figure out con pa haciele, con pa make it happen, pa keda studia yanana y toch resta placa. Esey ta parece dificil, no? Pero varios aña caba, e hoben kinana ta bini den nos mainta, pa asina aki nos prepara e muchanan cu ta bay next year. Of esunnan cu ta den bay awo ki caba, y ta bay tin diferente workshopnan, dus wat nos ta scucha awor aki con abo por inscribi. Y e biaha aki no ta e hoben studiante so, e mayornan tambe mag participa. Feliz mainta, danki pa acompaña mi. Bon dia Xiomara, con bay? Danki pa e invitacion. Si, dus e aña aki, of ya pa di prome, si, ami ta Franklin Suiter, cu ami ta autor di e buki Living Rich as a Student in the Netherlands. Y e aña aki mi ta duna atrobe un workshop hunto cu Directie Onderwijs y tambe Arubahuis pa tur studiante cu tin pensa di bay studia na Hulanda y tambe studiantenan cu ta cu lo keda na Aruba cu ta interesa den budgeting of tur co cu bo mester sa tocante studia den exterior. Nos ta bay duna un workshop e aña aki y e aña aki loke ta interesante ta e ta bay ta na ya na Hyatt Regency y tambe tur mayornan tambe cu ya cu nan yu ta bayendo nan tambe ta invita nan djis mester registra ke men Ya awor aki mes nos ta full bezig ku e preparashon pa e workshop aki, pasobra nos ta duna tambe yen kontenido adishonal ku de grupo ku ta bai hende aña aki, pasobra kada aña ora bo bai ya studia afó sierto konan chikito ta kambia. I aña aki un kambio grandi ta e BSN-nummer ku tur studiante ta hayele vooraf kaba prome ku nan bai studia na na Hulanda. Ke men e e ko bon di esei ta ku nan por regel nan kuenta di banko, nan registrashon pa un kas, nan inschrijving prome ku nan ta na Hulanda kaba. Ke men esei ta kita un dor di kabes masha grandi mes pa tur studiante ku ta bayendo. I durante e e workshop mi ta bai ègt splika mas na Kiko ta e gastunan ku tur studiante tin ora nan bai studia afó? Kon pa redusí nan i ki tur bo tin di watch out kuné? Manera ora di firma kontrakt pa ya hür un kamber, ki tur bo mester wak den kontrakt, kon pa paga bèk bo debe, e tipo di informashon ei ku ta hopi nesesario. I alaves di esei tur studiante ku partisipá den mi workshop lo risibí un kopia di mi buki. Ke men esei nan ta bai haya Mas hopi ya value mes den e e workshop aki y e ta dia diestres di juli entre tres or pa sinku or di atardi. Ke nan tin oportunidad ainda pa inscribi, corecto? Si, ke men te ainda dus basta studiante a registra caba hunto cu nan mayor, pero ainda tin ya un par di stoel mas cu a resta, ke men pa tur esunnan cu ta interesa pa pa atende e workshop ainda, Nan por registrá via e wèpsait di Departamento di Enseñansa òf esei ta www.ea.aw òf via e wèpsait di mi buki kual ta livingrichstudent.com òf via Facebook òf Instagram via e page di e buki mes, ke men Living Rich as a Student. I e ta interesante pasobra abo ku a hasi esaki, bo ta tin eksperensia den tur loke mester, no mester i e foutnan, bo ta siña di dje. Pero bo a tuma tur bo konosementu, Franklin, hinkele den un buki, bin vários biaha kaba Aruba, duna workshopnan pa esnan ku ta bai studia aña aki ainda, pero pa otro aña tambe preparando nan. I esaki ta great pasobra bo ta bo ta bezig ta pasando over bo konosementu. Abo a bibé den karni propio loke ke men bai biba na Hulanda òf ya kualkier parti ku bo kis pa bai ta afó. I bo mester make it happen ke plaka ku ta haya, paso hopi di e muchanan kinan ku ta bai, mayornan no tin extra plaka pa nan, esei ta realidat. Ke ni kuantu e kaba anto bo yama pidi, e ta bai ta moeilijk. Ke men esaki ta bo bo expertisio bo ta hinka Den e, mi ta bisa erornan komun ku hopi bia studiantenan ta hasi. Korekto, pasobra e grupo semper ku ta bai ta un grupo grandi di studiante ke men i semper e ban pone trayekto ta ku bo ta kaba bo estudio kinan i bo ta bai di bia na Hulanda ke men bo no ta haña sufisiente tempu pa akumulá tur e informashonnan nesesario ke men ora bo bai sin ta bon prepará bo lo hasi yen foutnan chikito òf foutnan grandi finansiero ku esei por stroba bo di ègt focus na bo skol so pasobra ora bo ta studia na Aruba bo mama ku papa ta yuda bo ku tur kos ke men ku kuminda, laba paña tur esei hiba bo skol pero ora bo bai aya tur esakinan ta responsabilidatnan adishonal ku no e ta stroba bo di djis focus solamente na bo skol pa kabele. Ke men ami ya mi ta hopi interesá den topiko ku m'a realisá den mi trayekto ku ya ora bo yega na Hulanda tur hende ta bisa bo ah awor ku bo yega bo mes mester figure out tur kos. Pero bo ta hasi yen fout ku ora una bes bo klei hasié tur hende ta bisa bo oh bo no ta ta sa di esei mi por a yuda bo. Alrededor di esei m'a skibi e buki pa yuda otro studiantenan asina nan no tin di pasa Dor di tur e e financial mistakesnan chikitu, ora nan kaba nan ta hopi mas mihó para finansieramente tambe i nan por bai pa mas bai mas padilanti. Ke men e parti di budgeting ku durante bo studi bo bo hasi un kustumber di budget i wanta bo gastunan abou, ora bo kaba tambe bo bida ta bai ta hopi mas trankil pasobra bo sa kon pa manage bo plaka. Men ora bo kaba i bo kuminsá traha Bo tin sufisiente spaargeld pa hera bo bo por paga un un down payment pa un kas òf bo kai biaha, bo tin e plaka pa hasi tur e kono ku bo ègt gusta. Ke men esei ta e full e point di e buki, e ta pa laga bo sa kiko ta bon pa hasi ku bo plaka i hasi un kustumber di dje. I e ta importante pasobra e e stress finansiero tambe ta pisa riba bo, no? I riba bo estudio, ke men bes si bo enfoká riba loke bo bai p'e, pa bai ta pa pa bo kaba bo universidat, bin ku bo diploma, si bo no ta bon prepará riba e parti finansiero, esaki ta bai molestiá bo. I esaki ta pone ku konsekuensia ku en bes di bo dediká na bo focus ta pa studia, bo ta bai ta strès bo mes pa e parti finansiero. Ke men e workshop aki ta rekomendabel pa nos hóbennan ku ta bai den eksterior. Sea ta Hulanda òf unda bo bai, E ta recomendabel, mas ainda pa Hulanda pasobra ya, Franklin su experiencia na Hulanda. Pero ami ta kere cu tur hoben cu ta bay siña afo, no ta keda Aruba, ta importante pa sa con pa maneha cu placa. Tin tipsnan cu ta general, ta conta pa tur pais cu bo bay. Kima e cosnan aki ta conan importantisimo shonan y no laga ora trobe cu tur cos ta cay den otro, e hoben en bes di bay enfoca riba su estudio ta bay enfoca riba stress. Anto esaki no ta locual cu nos kier logra. Pasobra by the way, un lening bo ta keda responsabel pa ke Franklin. Juist. Cu bo laga of no, bo tin cu pag'ele bek. Juist, ke mi lening mes ban pone esun di esun di Hulanda ta 35 aña bo tin pa pag'ele bek. Ke men ya bo mester sa con pa paga e debe ei bek pasobra e debe ta tambe ta hopi grandi. Vooral pa un studiante di Caribe cu ya bo ta depende full riba dje ora bo bai studia afo. E no ta mane un studiante Hulandes cu por djis keda na su mayornan y ta un Ta spaar placa. Ya, e ta spaar placa, e no mester paga huur cu tur eseinan. Ke men den mi workshop tambe mi ta bai conta kico ta e miho manera pa paga bek bo bo debe di scol y tambe pa bo ta mas trankil paso bo ta miho prepara. Ken bo sa kico pa haci Pasobra mi sa di hopi studiante i tambe ami mes den pasado ku ya una bes bo a kuminsá den bo di dos òf di tres aña bo ta wak kada aña e debe ta keda krese mas i mas esei ta spanta bo paso e ta laga bo pensa kon bo ta pag'el bèk. Pero den mi workshop mi ta bai konta tur esei dus tur e maneranan kon pa bo ta mas trankil i pa bo focus na bo studio pa bo kabele i bo ta hopi bon pará finansieramente tambe. Ke men e workshop aki mane mi di e ta pa tur studiante, ke men no solamente e studiantenan ku ta bayendo awor den eksterior, pero tambe studiantenan ku ta keda Aruba òf ku ta bai otro parti di mundu ku si bo djis bini bo lo haya hopi informashon juist ku bo por implemente unda ku bo bai paso tur hende mester budget. Hopi bes den e workshopnan akinan kisas kada un hende Kier hasi bo pregunta. Mi sa por ta durante seshonnan tin espasio pa esaki òf despues tambe? Sí, ke men den durante e e workshop esei ta bai ta interesante aña aki ku Ami ta duna un presentashon tokante budgeting, e gastunan ku un studiante tin i despues nos ta bai tin un panel discussion entre ami ku Departamento di Enseñansa i Arubahuis. Ke men durante e panel discussion aki mayornan por lansa pregunta studiantenan, asina bo ta ègt mihó prepará pa ora bo bai studia afó. Ke men durante e panel discussion aki tambe ta un bon oportunidat pa ya si bo tin preguntanan awor aki kaba ku bo por lansa nan na un di nos, asina nos por duna bo kontesta ku ora bo ta mihó prepará. Ke men esei mi ta haya ya ta hopi interesante di e aña aki i tambe ku ya ta un grupo hopi grandi ku mayornan tambe lo bin. Ke men e ta bai ta un dia hopi interesante djasabra awo. Sigur ku si. I importante tambe den esaki ta ku bo mes Awor aki bo ta trahando na Hulanda, bo a kaba di studia, bo ta trahando ayana nan ke men bo por asta guia nan den kaso por ehempel esunnan ku ta pensa ey pero ora mi kaba unda mi bai unda mi keda it's up to you esei un hende por disidi riba dje pero tambe bo por konta nan un poko di bo eksperiencia awor ku bo a kaba pero abo disidi Por lo pronto bo ta keda traha un rato ya no? Juist, ke men ami mes esei mi ta konta tambe den ya den mi eksperensia na na Hulanda ku basikamente ya m'a bai komo studiante awor m'a m'a kaba loke ya nos por yama eigenlik e Arubian dream ku bo ta kaba ya bo estudio i bo ta kuminsá traha komo young professional. Ke men tur esei mi ta konta tambe kon Kiko ami a pasa den i kiko studiantenan na Aruba normalmente ta pasa den ora nan bai studia afó, bijvoorbeeld na Hulanda. Pero asina e generashon yòn sa kaba kiko ta spera nan i nan por bai mas padilanti. Keme nan no mester wòri hera ku problemanan ku ora ami tabata m'a bai studia na 2005 ku nan mester pasa den atrobe. Ken awoki eran tin problemanan nobo pero nan ta bai mas leu. Ke men e dor ku vooral Hulanda tur kos ta kambia tur aña. Hulanda ta hopi dinamiko i p'esei e tipo di workshopsnan ki ta pa prepara bo tur aña pa bo bai mas padilanti. I ora bo kaba tambe riba bo me por kisi bo kontribuí bèk na Aruba pues esei m'a ripara hopi den afgelopen aña ku hopi studiante na Hulanda òf en general Nos tur ke kontribuí bèk na Aruba, ke men si bo ta hopi bon pará finansieramente tambe, eri bo tin mas espasio pa hasi e tipo di koni. Ke men. I den e kaso ke nan na esnan ku ta bisa no mi ta kaba bin tambe semper e portanan ta habrí di Aruba si esei nos ke, pero bo tin ku ta konsiente realístiko tambe Franklin, bo tin ku sondia promé ku bo tuma e desishonnan aki, mi ta kere por ta e último aña ku bo ta bai kaba bo estudio na Hulanda, mi ta pena ke nan na Hulanda. Of kua parti di di mundu bo studia, wak si tin trabou tambe ke nan pa bo. Son di e posibilidatnan, kiko ta komparashon si bo keda aya, si bo bin aki des. Semper bo tin ku pone tur kos den balans pa wak unda ta komuni bo, Franklin. Juist, paso esei tambe ta algu interesante di bisa ku ami mes no pa mi buki so pero gewoon pa vakansi pa famia mi ta bin bek tur aña na Aruba i ami tambe ta un hende ku ta ya mi ta hopi kurioso ke men Si ami ta wak mi mes biba na Aruba bek, di awoki kaba mi ta djis durante mi vakansi mi ta bai na yen luga i djis puntra ki tipo di trabou tin na Aruba bivorbel komo ingeniero, e rei pa wak kiko Aruba tin di ofrese pa ora mi disidi di bin bek e ora ei mi sa kaba unda pa bai. Ke esei mi ta rekomenda tambe otro studiantenan ku tin pensa di bin bek ku si bo bin tur aña vakansi Aruba, e ora e djis bai unda dus den loke bo a studia, bai sierto kompania e djis puntra ki tipo di trabou nan tin di ofresé i kon e e bida ta na Aruba. No, i entrada tambe no, pasobra esaki ta hunga un ròl no, entrada di di mi ke men e salario ku bo ta bai haya, pasobra bo ta studia den e dado kaso kinan i bo bo por Ke men bo tin ku pone konan den komparashon. Ora bo tin un diploma bo a traha p'e, bo mester sa kiko bo balor ta, no? Sí, dus e entrada e ta importante, pero e di loke mi a ripará tambe di awor aki kaba ku ya tin un diferensia si bijvoorbeeld na Hulanda ku kinanan, pero loke mi a ripará tambe ku Aruba tin hopi konan di ofresé ku Hulanda por ofresé. Ke men un di nan bijvoorbeeld ta ya tur kos ta hopi serka, ke men na Hulanda ami mes pa mi bai trabou E ta dura mi un ora i mei bai, un ora i mei bin. Ke men tur dia mi ta pèrdè tres ora. Pa bai trabou bin bek na Aruba, ki bo ta kuantu ta dura max mane binti minuto mo di bisa. Ke men e tipo di kone ku bo bida kinanan ta bo por utilisa bo tempo hopi mas mihó ku bijvoorbeeld na Hulanda. Ke men e e tipo di kone no e salario so bo tin di wak ke men pero mas e otro benefisionan tambe ku famia ta serka e tipo di kone ku vooral ya si bo tin hopi aña bibando afó Pero bo ta aprecia tambe con nan ey cu tin na Aruba den abundancia. Ke men esey ami tambe ta wak paso salario kisas bo no por haci masha, pero tin otro con asi cu por haci bo bida hopi mas dushi cu hera bo ta bo ta bay mas padilanti tambe ki nana. Ke men esey mi ta hopi interesante ora ki cu a caba y cu bo ta bezig ta wak cierto oportunidadnan. Franklin, danki pa bini un bes mas e djasabra awo. Nos tin e compromiso tambe, pasobra esaki ta conta pa tur mayornan, sea nan yunan ta bay studia ya caba e aña aki of otro aña, e ta super interesante. Den bista di un studiante cu a make it y el a pasa den tur cos, I e tin su buki tambe pa asina guia e hoben studiante ku inskribí pa e workshop akinan, ami lo rekomendá esaki. Paso hopi bes e ta den, ami ta bisa esun ku a bibé den karni propio so por konta bo kiko mester hasi, kiko no mester hasi. Franklin, danki pa kompañá mi. Sí, masha danki Xiomara i te otro biaha. Sigur, pa ku Dios su poder e next biaha ku nos kombersá ku Franklin nos ta bai un poko riba e parti tambe di e parti labor ku ta interesante manera el a menshoná. Pero abo tambe por inskribí ainda, e ta bai tuma lugá na Hyatt Regency. Anto e ta bai Franklin via di departamento di. Sí, dus via departamento di enseñansa. Rei tur tur hende por registrá aya, ke men tur studiante por bin ku max un mayor. Dor ku ya e e e kupo ta limitá, te men nan por inskribí via www.ea.aw òf www.livingrichstudent.com òf via mi Facebook page di e buki Living Rich as a Student òf si bo djis buska mi nòmber tambe m'a share riba Facebook tambe. Fantástiko Franklin, danki. Asina nos ta orguyoso di nos hobennan studiante y den caso aki awo e ta e ta un hende cu ta trahando ya nan na Hulanda caba. Pero e no ta, ami ta bisa semper, nunca no ta malo bo haya informacion. Malo ta bo no ta haye, anto bo ta bay haci e common mistakes nan mi ta bisa cu hopi studiantenan ta haci. Dus evita esaki, bay e workshop. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier. Paso danki na dje y Friskies, mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado. Of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Bo ta sinti bo manera un piská for di awa pensando riba e studio na Hulanda? Laga Kompas yuda prepará bo. Ta bia bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto mane mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Ko a bai mi sernan di lus? Bo tabata sa ku Arubinsens a muda? Nos ta situá na LG. Smith Boulevard 106. Nos horario di atenshon ta di djaluna pa djasabra. di nuebor di meinta pa shetor di anochi i djadumingu di dies or pa dos or di atardi. Akinan mi ta mustra bo un kolekshon grandi ku nos tin di diferente flor. Nos tin rosa i yerbanan tambe manera ruda fresh, eukaliptus, lavander i hopi mas. Tambe nos ta traha pa bo buketnan di prosperidat, limpiesa spiritual i tambe protekshon. Nos flornan, nan ta kuidadosamente selekshoná i asina garantisá un largo durashon. Nos ta warda bo na Arubinsens, bo tienda spiritual. E nos bek den nos mainta, danki pa kompañá nos. Nos hopi agradesido na tur e bunito komentarionan ku semper semper nos haya. Sigur nos a skucha tur kritika pasobra pa mi e ta importante pa asina nos por drecha i ta mihó kada dia. Pa mi ta hopi importante ku bosonan ta parti di nos mainta pasobra esaki ta ora Crea y traha, especialmente pa bosonan cu semper ta compaña nos. Pa awor aki, un di esnan cu tambe semper pa hopi aña largo caba, mas di diescinco, ta parti di e show ta Telefon pa Hubentud y nos ta hopi contento di semper traha hunto, trece informacion, aportando na conocemento di tur nos mayornan, di tur nos muchanan, nos hobennan y tambe educadornan, pasobra nos tur hunto ta forma e pais akinan y ta tuma nos tur Pa eduká nos muchanan. Anto p'esei Sherman t'ei ku un bunita proyekto atrobe. Ora Sherman t'ei ta kos bon e ta bin konta mi. Korekto, masha danki pa e oportunidat atrobe. Sí, telefon pa Mutut pa bintisinko aña, e aña aki ta bai bira bintisinko aña na Aruba. Hopi kontento ku mi parti den e parti di e den e añasnan ei. Kada aña nos ta bin ku mas informashon, mas proyektonan nashonal i e de laatste, laga nos bisa, seis aña asta internashonal. Ku e servisio ku nos ta ofresé na Saba, Statia, Boneiru riba e momento aki banda di natuurlijk e kinderhulplijn akinan na Aruba mes. Dus e aña aki atrobe nos ta trahando duru pa e benestat di nos hobennan i tambe nos young adultsnan pasobra telefon por tut ora nos a kuminsá bintisinko aña pasá tabata pa ocho te diesocho pero riba e momento aki ta fe ocho te bintikuater aña pasobra nos ta wak E nesesidat pa e young adults tambe haña informashon korekto i tambe por wordu informá riba e manera anónimo. Dus nos ta hopi kontento pa e apoyo, e sosten, no solamente di nos komunidat pero tambe di e professionalsnan akinan na Aruba, na skol, na sentro di bariosnan, na polis asta. Banda di esei nos ta wak hopi otro professionalsnan den e diferente fundashonnan ku tambe ta traha ku huntu ku Un Tres Un den e kenniscentrum di Un Tres Un. Dus nos ta hopi kontento ku e sosten ei. I e ta hopi bunita, Sherman, ku bosonan semper tin diferente proyektonan, pero a petishon ku bosonan ta wak di propio hóbennan, di propio muchanan, ku ta temanan ku bos ta wak ku ta pasando nos komunidat, ku ta konan ku bos ta wak ku eigenlijk ta preokupashon di nos muchanan, ta bos ta bai traha riba nan. Sí, sí, korekto. Asina, esei ta e manera ku Telefon Pom Tur ta traha tur ora. E nos ta un kinderhulplijn. Esei kier men ku nos ta haña yamada riba e telefonnumber konosí un tres un. Di esei nos ta traha un top vijf, e topikonan ku nos ta wak ku ta bin bèk. Nos ta ofresé proyektonan di dje. Esei ta e nos ta traha proyektonan di telefon pa bedoel tarmento, norma i balor. Nos ta wak derechonan di mucha, diferente kosnan ku ta bin dilanti via e yamadanan na un tres un. Banda di esei nos sa ku tin hopi partnersnan nashonal i internashonal ku kier ofresé kosnan na nos hóbennan akinan na Aruba òf eksterior den e internashonal parti di un tres un. P'esei nos tin un kenniscentrum. E kenniscentrum ei ta e manera kon nos ta interact ku otro professionalsnan akinan na Aruba. Esei por ta fundashonnan, e por ta clubsnan, e por ta hendenan beleidmakersnan, kon esei ta wordu yamá. Dus asina nos ta traha huntu. E úniko kos ta ku e mester ta un tópiko ku ta bin na e yamadanan di un tres un. Anto p'esei den e kenniscentrum di un tres un e aña aki nos ta tin dos proyektonan nobo. Un di nan ta I Stopped It, esei ta ta un proyekto kontra di violensia, tur formanan di violensia. Natuurlijk termento ta aden, diskriminashon ta aden, banda di esei nos ta wak xenofobia, nos ta wak tambe un forma di abuso na cas, esey ta entre famia, dus esey por ta mucha contra di tata, tata contra di pareha, pareha contra di yu, of ouderen tambe, tambe ta un fenomeno cu nos ta wak cu ta creciendo helaas, cu adulto cu ta maltrata of jongerennan cu ta maltrata hendenan di e edad halto, dus 75 plus, tambe ta algo cu ta sosode akinan na Aruba, anto nos kier ta trahando preventief cu esaki no ta bay feman. Anto nos no ta wak mas y mas storianan riba den media. Dus esey tambe ta un proyecto cu nos a traha e aña aki. Y e proyecto cu awe toch mi kier pone un tiki mas licht riba dje, ta e proyecto tocante di xenofobia, discriminacion y integracion di hendenan fe afo akinan na Aruba riba un manera positivo. Y natuurlijk e parti di e hobennan cu ta e hobennan cu ta fe afo cu ta bibando akinan na Aruba. Esey tabata e proyecto My Story. Y esaki ta bayendo bon? Con ta bayendo cu e My Story akinan? My Story ta un proyecto cu nos a traha conhunto cu HIAS. HIAS un fundacion akinan na, sorry, e fundacion, e proyecto a wordo traha conhunto cu Pan American Development. I Stopped It a wordo traha conhunto cu HIAS. My Story a wordo traha cu Pan American Development. Esey ta un proyecto cu nos a wak e frutonan caba. Nos a traha esaki cuminsamento di aña, nos a cuminsa cune. Anto e de laatste biaha cu e hobennan a participa den e proyecto aki tabata tres, sorry, cuater siman pasa. Anto asina nos a haña e lansamento, anto la esaki bay conoci akinan na Aruba siman pasa. Anto esey tabata un dia tremendo cu nos a por a wak e fruta di e proyecto My Story conhunto cu Pan American Development. Unda tur nos por wak esaki bek, Sherman? Si, e proyecto aki nos a lansa na Gloria, conhunto cu Meta, na nan locatie. Tabata hopi bunita pa invita tur e ministersnan, beleidmakers, e hobennan cu ta e starsnan di e proyecto aki. E kenniscentrum eigenlijk a wordo onderstreept con nos ta traha. E proyecto a wordo cuminsa pasobra nos ta haña yamada di hobennan cu a bin fe afo, anto awo ta wak diferente hobbelsnan, problemanan, cosnan cu nan a pensa cu lo ta diferente. Nos por bisa hasta discriminacion of xenofobia cu nan ta wordo pisha afo. Nos ta tin ocho hobennan fe afo y nos ta tin ocho hobennan di Aruba mes. Anto nos a link nan huntu pa asina nan por wak e bida di e otro persona. Aña nan por ta crea diferente comportacionnan, cu diferente diferente pensamento di un hende cu a bin afo anto ta akinan na Aruba. Dus aña nan nan haña sa di esey. Banda di esey den e seis bianan cu nan a bin nos a duna nan informacion di cuanto e derecho di mucha pero tambe tocante di norma y balor, dus e normanan cu por ta diferente, mas fuerte, menos fuerte of diferente door di cultura. Banda di esey nos a usa arte pa laga nan sinti anto expresa e diferente emocionnan cu nan a mak mee e prome tres bia cu nan a participa. Anto despues e de laatste pida eigenlijk e kerst op de taart tabata ta cu nan ta bay traha un short movie. Nos ta tin un un filmoloog, un persona cu ta traha diferente moviesnan, short moviesnan, clipsnan, cu videosnan. Anto cu hunto cu nan nan a traha un script, anto esey a bira e short movie di My Story. Anto esey tabata hopi bunita pa wak riba e pantaya grandi, riba e IMAX screen na Gloria, pa asina e hobennan ta ta hopi orguyoso pa laga comunidad wak, pero tambe nan tata y mama tocante di kico nan a siña tocante di diversidad den nos comunidad, anto con nan por deal mas bon cu otro y siña di otro. Pasobra esey ta e gouden regel, esey ta ta e mensahe den My Story, ta cu nos no ta asina diferente. Nos tur kier mescos, cu nos tur kier bay dilanti, nos tur kier evelp y develop riba un manera positivo. Anto riba e momento cu nos ta duna otro hende, otro cultura, otro maneranan di pensa, esey e oportunidad na a nos Aruba bunita, nos Aruba tambe ta desaroya riba un manera positivo. Anto den e proyecto di My Story, esey a bin dilanti hopi bunita. No, esey ta hopi bunita. Y aceptacion, no, cu nos mester tini di tur, tur otro muchanan of hobennan cu ta yega di otro paisnan, nos mester por Bo sa comprende nan situacion tambe. Pasobra hopi biaha e muchanan ta core discrimina of huzga, pero esey tampoco mi ta culpa mucho muchanan, Sherman. Esey ta bini di educacion na cas, esey ta bini cu si bo ta wak. I lamentablemente nos tin ku bisa esaki si si bo famianan of esunnan ku ta lanta bo ta hendenan ku ta diskriminá ta lógikamente ku e mucha e hóben ei ta bai hasi e mesun kos. Korekto. Kimen ta kon nos ta eduká nos muchanan ta hopi importante i esaki e maestro no solamente ta pa mucha hóbennan pero mi ta kere pa komunidat di Aruba e ta manda un mensahe bon kla. Nos mester respetá otro nos mester por Comprende cu e tera, mama, mama tera, e mundo akinan ta di nos tur. Correcto, E no ta, correcto. e no ta paso, aha, ami no, ami ta considera mi me e rubiano di pura cepa, anto ami tin mas derecho cu esun cu a bin di afo. No, nos tur ta igual y nos tur tin e derecho akinan. Ta hende a pone frontera, pasobra realmente e tera ta di nos tur. Correcto, correcto. E ta, e ta e mensahe di e hobennan precies ta esaki, cu nos tur Ku huntu nos ta bai dilanti. E no ta ku nos un par di hende a keda akinan, nos no ta ta tin niun dealmentu ku hendenan fe afó. No, dor di e wereldse denken, dus dor di informashon fe afó, fe akinan mes, di nos buureilanden, pero asta fe otro lugánan hopi mas leu di nos, dor di esei Aruba ta e Aruba bunita ku nos konosé. Ya, un Aruba sin turista Ta bira hopi laf. Aruba sin e konosementu di Amerika, di Hulanda, di Tokio, di Surinam, e ta bira hopi diferente. Anto juist esei den e storia di My Story, esei a wòrdu onderstreep. Den e script tambe nos a laga wak e pidanan positivo, pero tambe e pidanan negativo. E kosnan ku muchu hopi nos ta tende den nos komunidat bou di e palonan ku nos ta gritando kosnan hopi mahos te ku e bin na nos mesun kas. Anto esei ta ègt algu ku nos ègt ta hari, pero tambe ku un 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 oog riba e realidat. Pasobra hopi bia e kosnan ku nos ta haña kómiko, eindelijk ta realidat tambe. Hendenan ku ta bisa manera, ya, nan ta bin akinan òf nan no mester ta akinan, pero riba e momento ku nan tur dia ta seka bo òf si e kantika ta pega òf riba e momento ku e Muhé òf e hòmber ta mustra riba un òf otro manera, tur e diskriminashon ta desparasé, anto no, nan ta di, esun ku ta na mi kas sí ta bon. Anto esei eigentlik ta e kos ku eigentlik ta e sinofobia, pero tambe ta bin bèk den e diskriminatie ku tin ora ta un tiki mas leu. Nos ta hopi fásil pa husga hendenan via Azië, Pero riba e momento ku nos mester bai na un supermarket, aya nan nos ta. Of Riba e kumpra nan momento, kuminda. of nan kuminda, of riba e momento ku nos nos ta husga hendenan di Colombia of di Venezuela, pero riba e momento ku nos ta bai bai vakansi, e lugá ei ta e lugá mas Of bunita na mundo. dòkter. Ya, riba e momento ku kosnan asina. Dus e esei ta eigenlijk e mooie onderstreping di e proyekto. Anto riba e momento ku bo ta haña e chèns, bo ta bai na un tres un Punt aw, esei ta nos website, of bo ta bai na nos YouTube channel ku ta un tres un Aruba. Anto añanan bo por wak e sini di My Story, e short movie. Banda di esei aki rato nos tin un after movie tambe di e dia i e proyekto mes, pa asina bo ta haña un inkijk den e kenniscentrum di un tres un, pa asina bo sa kon anto riba kua nivel un tres un tur ora ta traha e proyektonan Pa Aruba, pero tambe internacional. Hopi nice y pabia na bo team completo Sharon so boso ta un team grandi pecha af pa bosonan y manera mi ta bisa boso semper cu Sherman ta seca mi despues di un rato bo no atende Sherman ora bini ta paso tin proyecto nobo ta going on Correcto, riba correcto. tur e temanan ami semper ta puntra Sherman tambe ey kico ta e preocupacion bao di nos muchanan kico kico nan ta sinti paso dies binti trinta aña pasa no ta e mesun problemanan e problemanan ta Shift cada rato, nan ta bira otro dependiendo ta e circunstancia y den ki epoca nos ta bibando e nan ta otro problemanan. Correcto, correcto. No lubida, muchanan, hendenan, nos ta un afschildering di nos mesun comunidad. Dus riba e momento cu nos ta papia malo di nos hobennan, nan no a hañ'é fe Cielo, nan a djis hañ'é fe e comunidad mes. Dus, riba e momento cu nos ta wak cosnan cu ta bay negativo, nan ta copia e comportacion di nos comunidad. Anto, riba e momento cu nos ta bisa cu nan ta haci malo, nos mester tin un spiel dilanti di nos kico nos por haci diferente. Di ken nan a siña e palabra ey? Pakico nan ta baila asina? Pakico te marduga nan ta riba caya? Wel, nos ta hopi contento cu natuurlijk Hulanda ta den e WK, Brazil nos kier wak, Colombia nos kier wak, pero nos comportacion cu nan ta wak tambe, esey nan ta neem over tambe. Esey mi a bisa awor cu Liliana ta tatey, no? E mayornan cu ta bay wak, por ehemplo, dit is un ehempel chikito, nan ta bay wak cualkier di e evento deportivonan kinan great, pero bo ta wak, nan ta hiba e muchanan of e hobennan cu nan pa wak futbol. Pero tur dos ta bebe, despues tur dos ta pleita, despues tur dos ta kore outo burachi. Kiko bo ta pensa ku ta pasa ku e mucha maña? Ora e haya su rijbewijs e mester bai kore outo. E ta hasi the same. Ami tur ora ta hari ku riba e momento nos ta papia di sport. Anto sport ta algo sportief, e ta algo ku bo salud tur eseinan. Pero un si bo puntra un mucha kiko ta pasa ora bo nos bai wak futbal, e ta bebe, serbes. Anto esei no tin nada Grita, di ber. bringa. Bringa, serbes, kore auto, Bo sa no sa accident. hari, pero E no manera tin bo nada di Sí, ber ku sport. nada. E ta e omgekeerde van sport. Want sport mester eigenlijk ta algo saludabel. E mester tin di ber ku friendship. E mester tin di ber ku Sportief. komunikashon. E tin di ber ku sportsmanship. Anto esei e mester ta, pero e palabranan ku ta bin dilanti ora nos ta papia di sport ta alkohol, bebemento, grinamento, bringamento. Accidente, Accident. tráfico, ya bo sa. Pero Sherman, danki pa bini y tremendo proyecto, por cierto. Danki, Cu nos danki. semper di Telearuba nos maita ta apoya nan, paso nos tin cu papia e berdad. Esaki ta realidad cu ta biba den nos comunidad. Danki na Sherman atraves di Yes. telefon pa Hubentud. Mas aki rato nos ta bek a cu un mayor cu ta bin papia riba con a nos tur por yuda un mucha cu mester bay Hulanda pa su salud. Aki rato. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Danki pa ta hunto cu nos, nos ta hopi agradecido na cada un di bosonan. Y ya e parti, na e parti final, mi ultimo guest pa awe, mi kier pa pueblo di Aruba pone hopi atencion y scucha con nos por yuda un mucha, un hoben, un tiener, pa e bai busca su salud. No ta prome biaha den nos mainta nos ta yuda mayornan y mi ta kere cu nos comunidad ta un comunidad hopi generoso, hopi amabel, hopi comprensibel den situacionnan cu nos sa cu hopi bes azv no ta yega enanan y nos tin cu bo sa yuda otro pasobra dia di mañan bo no sa kico cu pasa ta bati e problemanan aki ta bati na bo porta te ora bo ta sinti kico ke men cana den sapato di mayornan cu hopi bes ta haña nan obliga di pidi comunidad yuda nan. Awe nos ta conversando cu Eugène, nos ta papia riba su yu Alisha, corecto? Corecto. Eugène, conta un poco di e salud di Alisha. Wel, e salud di Isha na aña binti 22 el a bira malo, pasobra m'a cuminsa ripara cu e wowo ta bira den banda, su vision a cuminsa bay ta dobel, el a cuminsa sinti su man ta doof, su pia a cuminsa doof. Y ora di repente nos a disidi di transport'é pa hospital. Y ora nan a bin haci test cu nel, nan a manda test Hulanda, nan a bin descubri cu e tin MS. Anto bra, esey a haci cu aña pasa e MS a dal un tiki agresief, anto y ora AZV a disidi di manda nos Hulanda. Anto na yegada na Hulanda nan a trat'é hopi bon. Nan a atendele, e medicinanan cu el a haya ta hopi bon, nan a haci varios test cune tambe, pero lamentablemente cu na Aruba no tin e e tratamento na e pele, cu e tin cu hayele tin cu biba na Hulanda pa e haya e tratamento. Kiko awor ta e next step, Eugene? E next step awor aki ta awor mi tin cu bay cune, mi tin cu bay cune Hulanda. Esei asina ku nos ta hasiendo un fundraiser pa nos tin e plaka sufisiente pa nos por stabilisá nos mes na Hulanda. Ke men Hulanda no ta fásil bo ta yega kumpra pasashi bai Hulanda, no, bo mester inskribí, bo mester tin un inschrijfadres, bo mester tur esei ta proseso, bo tin ku bai gemeente. E ta un prosedura basta largu. Pero e parti finansiero ta importante pa bosonan paso pa full famia tin ku bandona Aruba i bai biba yanan tambe ta karga un peso. Klaro, sigur ku si, sigur ku si. Ami mes ta ambtenaar i mi ta haya mi tin ku kita bai Hulanda, mi tin ku kita bai Hulanda. Hopi pisa, awor kon nos por yuda bosonan ja? Wak, mi e ayuda ku nos mester ta pa Hendenan a presentá na e evento ku mi ta bezig, ami ku mi dos yunan ta organisando, pa e fun walk mas tantu pasobra ku nos mester mas ku 500 hende riba pia pa e evento por por happen. Ke men esei mi ta pidiendo pa kada un di e siudadanonan di Aruba si nan bin presentá òf nan ke aportá nan por simplemente tuma kontakto ku mi na 745 7691, esei ta WhatsApp mi tene. Asina nos wak kon leu nos ta yega pa e evento por bira eksitoso. Ki dia esaki ta? Esaki ta 21 di yüli. Anto kiko tur ta bai tuma lugá di ei? 21 di yüli, dies or di mainta, nos ta kuminsá ku e evento. Ta bai den parke lòt di Macuarima Skol mes. E nannan ta bai tin diferente weganan pa muchanan i premio, door prizesnan ke kone ke men. Ta bai tin e photo boothsnan, sa e koi kamera ku ta draai ei. Ta bai tin dinosauro show, astronauta show, dino jump di mes ta bai tei. Anto bar y cushina tambe ta bai ta completo. Y ta bai tin bandanan ta acompaña tambe nos durante e evento. Tobra pa cuatro or di atardi cu tres or y ora e mi ta kere e Harley Davidsonnan ta cuminsa yega, ke e classic carnan, e street bikersnan. Y tin hopi mas, tin hopi mas grupo cu te ainda mi no a confirma cu nan, pero tin hopi mas ta bin participa. Anto bra djena nan pa cincor mi ta pidi pa tur hende cu ta bay haci caminata pa cu Alicia, e fun walk, cu ta sali seis or, pero si cincor nan no ta presente of cuator y mei mes, pasobra e grupo ta bay ta grandi, pa pa ta hopi bon pa nan ta trempan. Nos ta bay sali di Cacique Macorima School me parke lot, sali bay Urataca, San Fuego, Wara Wara, bin bek termina na Macorima School. Hopi nice. Y ta bay tin premio tambe pa esunnan di prome lugar, di dos lugar y di tres lugar. Y animacion, manera bo a menciona, Si, si. diferente Tsunami, mini artistanan. Tsunami ta bay tey, Alan Rockney ta bay tey di mes, e ta un amigo di mi di infancia, Azucar ta bay tey y Indirect nan tambe, gainan di Indirect tambe ta bay tey. Y e brass band TBS tambe ta bay tey. Dus di ki ora pa ki ora full e actividad ta e ora? Dies pa dies. Dies ora y mainta pa dies Hopi ora y great, anochi. hopi great Eugène. Si. Y mi ta spera cu comunidad por reacciona. Esnan cu kier haci donacion, nan ta bisa bo sa, mi no por participa pero mi ke duna algo toch. Tin un manera pa haci esaki? Si, e ta riba e flyers, e CMB, tin e number riba djele, nan por wak y nan por haci un donacion e riba. Of nan ta por contacto riba Facebook tambe Eugène? Tambe. Of via di e bo WhatsApp, no? Aha, riba mi WhatsApp 745 7691. E nan Facebook ta AR Kok. Pasobra ta hopi importante si abo ta bisa bo sa mi no por participa na esaki pero mi ke duna algo di mi curason tambe ta bon bini tur tiki ta yuda Tur tiki Eugène. ta yuda si tur hende yuda cu un florin mi kere mi nos ta bay logra e meta cu nos ke Sigur. nos ke haci. Eugène hopi hopi danki agradecido na bo na full e team tur esnan cu ta apoya bo na Allen nos artista di djabièrnè Allen Trump Allen ta ta esun cu a bisa nos ey ban yuda Eugène mi a bisa ban Nos ta kla pa yuda bosonan semper i ku Dios su poder boso ta yega boso meta i ku Alicia por haya tratamentu nesesario i ku tur kos bai bon na Hulanda ku bosonan ful famia. Danki, danki. Lo ta bai bon, e ta bai bon. Den nomber Señor. Sigur ku si. Eugène, danki. I di kinan nos di Telearuba tambe ta kontribuí i nos ke pa dia 21 e ora bosonan tambe yuda. Manera ku Eugène a menshoná, kada kos ku si bo ke bai den Fun Walk òf si no bo ta bin einan, Bo ta kumpra algu, bo ta partisipá den evento kinan, bo ta yuda nan yega nan meta. I si bo ke duna tambe, sinti no di bin e aktividat, tambe ta bon bini. E sa, bo sa, ami semper ta bisa, hasi bon, bon ta bin bèk pa bo. Pasobra dia di mañana nos no sa. ki buelta bida ta dal. P'esei yuda un hende, bo ta haña bendishon di mes. Danki Masha na danki, Eugène. no? Mi ke grasí na abosonan tambe ku a kompañá mi awe. Hopi, hopi danki pa e dia akinan eksitoso. Hopi bendishon pa kada un di bosonan. Kòrda ku semper nos lei pa boso. Kiko boso mester, laga nos sa. Nos tur huntu por yuda otro pa asina nos por tin un bida mas trankil, mas relaxshonal. Problema tin tur kaminda, pero solushon nos tin ku busk'el. Pasa un felis i un dushi dia. Te ku djaranson, ku Dios su poder.